Check kua ta e parti ariba, kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Bo tambe a skohe pa bakuná? Great! Registrashon ta masha fásil. Subi www.bakuna.cw. Riba e página prinsipal bo por lesa masha hopi informashon tokante e bakuna i tambe preguntanan frekuente. Bo por lesa esakinan trankil i ora bo ta kla, klik riba e boton di registrá. Esaki ta e página kaminda bo mes por registrá pa bo sita pa bakuná. Si pa kualke rason bo no por bai bo sita mas, por kanselá òf kambia e sita tambe via e página aki. Inisiá e proseso dor di klik riba Kuminsá registrashon. Yena bo informashon korekto i kompleto. Aparte di bo nòmber, fam i fecha di nasementu, e formulario ta pidi tambe pa un e-mail kaminda por manda e konfirmashon di bo sita huntu ku bo number di registro i tambe un number di telefòn pa por alkansá bo mas lihé si akaso tin kualke kambio. Ora bo kaba di yena bo informashon personal, indiká ku bo ta bai di akuerdo pa por hasi uso di bo datonan pa e registro i klik Sigui. E preguntanan riba e página di intake ta determiná si akaso bo ta bin na remarke pa bakuná. Lesa kada pregunta i kontestá sea ku un sí òf nò. Klik riba Sigui pa e siguiente página. Ta importante pa hasi bo algun pregunta básiko tokante bo estado di salú aktual pa konfirmá ku bo por bakuná. Tuma bo tempu aki tambe i lesa kada pregunta, despues kontestá kada un ku un sí òf un nò. Klik Sigui. Bo ta kasi kla. Nos ke tene debido kuenta si akaso bo tin difikultat pa kana òf move. P'esei, riba e página aki lo hasi bo dos pregunta pa asigná bo na un lokalidat adekuá dado kaso abo tin kualke difikultat pa kana òf move. Klik pa sigui. E fechanan disponibel ta aparesé i ora bo klik riba e fecha deseá, bo ta risibí e opshon pa skohe e orario ku lo bo ke bai bakuná. Ora bo kaba di skohe fecha i orario pa bo promé sita, klik pa sigui. Meskos ku riba e página anterior, aki bo mes ta skohe e fecha i orario mesora pa bo di dos sita tambe. Ora bo ta kla, klik pa sigui. Esaki ta e último stap. Revisá tur informashon ku bo a kaba di yena i konfirmá bo datosnan dor di klik riba e boton pa konfirmá sita. I asina fásil, bo tambe ta kla pa bakuná. Chèk bo mail. Bo ta risibí un konfirmashon di ámbos sita huntu ku bo kódigo di konfirmashon i èkstra informashon tokante e proseso di bakunashon. Kreando, reinventando, bibando. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata temanan bakunashon i biba salú i bakunashon i derechi laboral. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópikonan menshoná. Sintonisá djadumingu awor, diesocho di aprel, pa mitar di diesun di meinta, e di tres edishon Bibando Sessions ku e tópiko di bakunashon i biba salú, i pa mas atardi seis or e edishon di bakunashon i derechi laboral. Tur esakinan via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i. i nos pais. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momentu ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírùs di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírùs di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A tèst bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a tèst positivo. E tèst ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírùs den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e djeskuater dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Bo a komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Oké, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale. Creando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Kreando, reinventando, bibando. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna, sigun mi na trae muchu lion. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por bakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por bakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Dikon komo 60 pluser ta importante pa bakuná awor? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años. Personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Creando, reinventando, bibando. Kiko sí i kiko no. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koi pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sinta tum'é. Paso nan di ken ta bon pende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa, Dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta tra ku nan di. Paso Colombia un ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata e tema di bakunashon i derechi laboral. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópiko menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 18 di aprel, pa seis or di atardi e edishon di Bakunashon i Derechi Laboral. Tur esaki via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chèns pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. 7, 8. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe djaweps dia diesinku di april di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Primer Minister señor Eugène Rhuggenaath kende awe ta compaña pa Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiologo y hefe di Departamento di Epidemiologia. Tambe nos tin señora Iralis Jansen kende ta epidemiólogo i alabes e ta na kabes di e grupo di e laga nos yama e komishon di bakunamentu di nos hendenan di aki na Kòrsou. I e ta kompañá pa dòkter Jerry Semper kende ta e médiko ku ta finalmente responsabel pa e trayekto di bakunashon di e parti médiko naturalmente. I e tópiko prinsipal di awe ta resultado di medidanan di covid diesnuebe i e trayekto di bakunashon. I pa kuminsá mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert un felis dia. Miembronan di prensa bon bini tur hende ku ta siguiendo. Manera nos a anunsiá e siman ku nos tin praktikamente tras di lomba aki nos a evaluá e situashon di kontagio, naturalmente e parti di hospital ku tin basta preshon riba kapasidat pa kuido, pa esaki mi kolega dòkter Ezi lo amplia riba dje. Pero mi por anunsiá awe ku tòg despues di a evaluá último dianan nos a yega na e desishon ku tur e medidanan vigente den kuadro di kombatimentu di covid diesnuebe ta keda prolongá te ku djabièrnè 30 di aprel binti 21. Pues, pa nos toka algun di e puntonan, e toke de keda ta keda shetor djanochi pa mitar di sinku di meinta, ku eksepshon di funshonnan vital pa nos komunidat. Esaki ta nifiká tambe ku establesementunan vital manera botika, pòmp di gasolin, supermerkado, minimarket, toko por habri segun nan pèrmit ekonómiko te ku seis or di atardi. Banda di esaki tin algun ahuste aanscherpingnan ku nos a hasi ku mi kier a para ketu na dje un ratu. Manera a palabrá ku agensianan funeraria durante entiero ta pèrmití máksimo di dies persona, dies persona òf invitado presente. Esaki no ta inkluí naturalmente e personal di e agensia funeraria. Tur sobrá palabrashonnan ku e agensianan funerarionan aki ta keda vigente, pues nan por sigui brinda servisionan di live streaming i tambe drive-thru na e momentunan aki manera ta posibel kaba. Institutonan finansiero, i mi tin bisa ku akinan ta tin hopi interkambio ku nan tambe ku nos Banko Sentral, tambe a keda agregá na e lista di funshon i prosesonan vital. Den kaso aki institutonan finansiero manera bankonan por brinda solamente servisionan di urgensia i nesesario. Por ehèmpel, entrega di karchinan bankario, pago di penshun, transakshonnan di plaka pa òf for di eksterior. Algu sumamente importante naturalmente, práktika di deporte òf moveshon físiko individual. Esaki por tur dia, inkluso riba djanumingu. Solamente den serkania di bo kas òf den bo propio bario, i esaki natural sea na pia òf riba baiskel manera ya nos a mira kaba. Aktividatnan di peska ta solamente posibel pa piskadónan registrá ofisialmente na Kámara di Komèrsio òf na LVV òf na Havenmeester. Piskadónan ku ta bini na remarke segun e kriterionan aki por pidi eksonerashon pa peska na LVV i por piska solamente pa merkado lokal. Ke men di esaki natural pa suministrá nos mes ku piská. Pa mi ta hopi spesífiko, no ta permití pa bai buska piská riba laman ganchu for di barkunan for di Venezuela, entre otro. Pa lokual ta kuido natural, laboratorionan lokal tambe ta un ròl krusial den atendé ku e pandemia di Covid 19 aki na Kòrsou i pa e motibunan aki tambe laboratorionan ta keda agregá ofisialmente na e lista di funshon. i prosesonan vital i no ta nesesario pues pa nan hasi petishon pa eksonerashon individual pa nan personal. Esakinan ta den kuadro di e prolongashon algun ahuste ku a hasi, lokual mi kier a agregá aserka tambe. Natural nos a ta tin diálogo ku diferente grupo den nos komunidat, inkluso sektor privá, sektor turístiko i otronan, i nos ta gradesido pa tur e sugerenshanan ku nos a haña i e e diálogonan konstruktivo ku nos ta tin tambe pa bai wak kon nos por bai ahustá na ki momento, bou di ki kondishon i tambe pa nos por krea un perspektiva pa asina ei nos tin algu pa mira nos dilanti, manera nos lema tambe ta bisa, bibando, ke men di ku nos poko poko pero na un manera responsabel por bai yega un bida un tiki mas normal posibel, natural poniendo den balansa e parti di salubridat un bia mas, lokual nos a mira ku ta e preshon enorme ku ta tin riba nos kuido di hospital, pero tambe otro áreanan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Sin embargo, nos ta mira si ku nos tin ku kuminsá prepará for di awor aki pa ora e kondishonnan ta permití pa nos por bai relahá aki aya, osea hasi sierto aktividatnan posibel. I akinan nos no ta papia solamente aktividatnan komersial ku ta sumamente importante pa mantenshon di empleo, pa nos empresanan por mantené kabes riba awa, pero tambe aktividatnan ku ta promové salubidat di nos hendenan. Pasobra manera nos ta mira tambe bida salú, banda di e medidanan, banda di e práktika di mantené distansha, higiena, etcetera, pa nos protehá otro, un bida saludabel tambe ta importante den kuadro di e pandemia aki. I mi a hasi un petishon na mi tim pa sigui traha pues e próksimo dianan aki, Usa henter weekend si ta nesesario pa otro siman nos por kuminsá presentá na boso kon nos por bai dilanti i yega un bida normal atrobe, atrobe teniendo kuenta si ku e sirkunstansianan presente, e kontagionan pa dia, e parti di kuido tambe i natural otro aspektonan ku nos mester tene kuenta kuné pa asina ei nos hasié na un manera responsabel i kontrolá. Pues, Mi ke pidi pa keda pendiente pa e parti aki, i su tur kos bai bon nos lo presenta na boso otro siman. Danki Premier Rhuggenaath i riba e mesun tema nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki meneer Figueroa. Shon tur bon dia ainda. Bon dia na tur hende ku ta sigui nos riba tur e medionan di komunikashon di gobièrnu tambe. Manera bo san sa ya kaba un par di siman kaba e sifranan di dia ta saliendo mas lat, esei ta debí na e kantidatnan grandi ku nos tin ku verwerk. Esei a yega splika kaba, pero mi ke bai den e sifranan tòg pa mustra algu. Si mi por haña e promé slide, por? Esaki ta e asina yamá R factor. E replication number. Anto manera bosan ta mira, nos a bis'é kaba den kuminsamentu di mart bin ariba, nos tabata tin un R basta haltu. Basta haltu kiko esei ke men di ku si ta dos òf un punto sinku, kada un persona por infektá por lo menos un punto sinku òf dos hende mas. Anto e ora bo ta wak ku e ta subi rápidamente. Ku medidanan. Anto ki ora a tuma medidanan? Mi kòrda bosnan, a tuma medidanan ora nos tabata sa ku ta tin e e variante britániko ya kaba a kuminsá anunsiá esei. Naturalmente ora a tende tabata dos siman despues ku a manda e mesternan bai mes. Ke men e promé medidanan a tuma lugá promé ku elekshon dia diesinku pero no por a bai muchu leu. E di dos opschaling a bin dia 24, anto awor aki riba dia dia 2 di april a sigui tum'é pasobra bo tin ku baha e R bou di unu. Si ta riba unu not ok, e tin ku ta bou di unu. Anto lokual bo ta mira ta ku e medidanan ta tin efekto ku bo ta baha e R, pero bo ta mira akinan tambe ku ta stabilisá. El a baha bou di unu, pero el a keda basta haltu seka di unu. Kiko esei ke men di? Ku si tin shen, shen sinkuenta, doshen kasonan pa dia, kada dia lo bo keda haña doshen kaso. Ke men e kantidatnan ei ta muchu largu, muchu haltu. Ke men si e kantidat di kontagionan nobo pa dia ta keda haltu, e R por keda bou di unu, e por keda 0.95, pero esei ainda no ta bon, e no ta sufisiente. E lo baha, pero baha masha poko poko mes. Laga nos wak e siguiente pa nos wak kon esei ta bai. Esaki ta lokual nos ta mirando. Esaki ta nos epi curve for di promé di mart. Bo ta mira e subida, bo ta mira ku en bèrdat nos a pasa e pik, e ta level off. E e e liña korá ta e seven day moving average, ke mester e averahe over di e último shete dia anterior. P'esei bo ta mira e piknan pa dia, pero e averahe ta tuma na kuenta mas kos. Anto bo ta mira ku e ta baha hopi slow. E no ta bahando lie, ke men e kantidatnan pa dia ta keda alrededor di e doshen aki ainda. Ke tu bai? Anto esei ta buta ku e preshon riba hospital ta keda haltu. Anto over di sifranan di hospital mi ta bin bek riba dje un djis aki. Siguiente por fabor. Esaki ta e positivity rate. Tambe bosnan konosé e palabra ei kaba. Ke men e porsentahe di kasonan ku ta keda positivo, bo ta mira mesun efekto, el a subi bai te pariba, te banda di 35% ku ta way too high. E ta kuminsá baha bek, pero ainda ketu bai e averahe ta na 25%. Siguiente. Anto esaki ta algu ku tin nos tur spantá. Esaki ta e mortonan ku nos a mira. Bosnan sa ku for di un prinsipio e kantidat di mortonan a keda relativamente abou, anto el a keda asina te ongeveer diesnuebe di mart. Diesshete di mart, eigenlijk. Diesnuebe di mart, pa kòrda bosnan, ta e fecha di elekshon. No ta elekshon so, pero henter e opbou na elekshon ta e problema. Anto bo ta mira despues di esei ku e kantidat di mortonan ta subiendo eksponenshalmente. Dentro di korto tempu, dentro di tres siman, ba mas ku verdriedubbel e kantidat di mortonan ku nos ta tin na Kòrsou. Bon, si bo ta tin 22 pa tur e lunanan promé òf te ku tur e lunanan promé, anto den tres siman di tempu bo a yega 70 i piku nei, 70 i haltu, kasi 80. So, there's your problem. Mi ta kere esaki ta di último. Um, ke men esei, esaki, plus e echo ku e kantidatnan ta keda relativamente haltu, si a nota naturalmente djaluna, djamars ku e sifranan a parse manera nan a baha un tiki, pero esei ta un vertekening pasobra kòrda ta tin wikènt, a tèst ménos, semper nos ta wak esei, Pero ainda ta mucho lié pa canta gloria bisa cu e ta bando. Bo ta spera cu si, e medidanan t'ey pa purba yuda baha, pero manera mi a splica cu e R si e ta keda relativamente halto hasta si ta bou di uno e lo baha hopi poco poco. Anto keda halto na 200, shen piconan etc. Esey pa nos isla ta dimas. Esey ta trece cu nes un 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 peso enorme pa cu hospital. Awor aki tambe ainda, ora nos papia over di hospital, bo tin shen hende admití na hospital awor aki dor di covid of ku covid. 42 di nan ta den un intensive care. Kòrda bon ku normalmente nos intensive care ta dieseis kama máksimo, no? Awor aki a schaal op, bo tin hopi mas tantu. Pero e kantidat di 42 hende riba un intensive care, ni hospitalnan grandi na Hulanda no tene normalmente. Ni un universiteit hospital na Erasmus por ehempel nan tin maximo 45 kama. Hospital hopi mas grandi ku Kòrsou. Nan tambe a schaal op awor ku covid, daar niet van. Pero nan kapasidat normal no ta esaki. Ken bo ta papiando over di un hospital di 300 kama ku awor aki 42 di nan ta intensive care. Ta algu increibel. Bo no por splika bon den palabra kiko esei ke menti pa e hendenan ku tin ku traha einan, pa van op hende, pa wak kon esei ta bai, pa duna kuido na drechi. Ken 42 ta intensive care i nuebe, kòrda bon, nos tin nuebe pashèntnan di nos ku ke tu bai ta na Aruba, tambe na intensive care. Bon, ke men e motibu Dikon no por relahá medidanan awor aki? Ta pasobra bo ta deal ku un vírus ku ta aktua otro fe esun ku nos a konosé te ku awor aki. Esaki ta plama mas lié. Ke men di, si bo laga lòs atrobe, bo ta haña e mesun subida rápido ku nos a mira den kuminsamentu. Anto nos ta bai bèk. 300, 400, 500 pa dia. Anto esei no por. Esei gewoon no por. Ke men di no tin opshon. Bo no por relahá ainda paso e situashon no ta bou kontrol. Lokual bo a mira awor aki, lokual bo ta purba di alkansá si bo tuma medida, ta limitá e posibilidat pa hende bin huntu pa nan no plama e vírus seka nan. Lo bo bisa, Sí, pero e ora tur hende keda kas, nan ta plam'é den kas. Sí, esei ta korekto. Si nos no kuida na kas, tambe bo ta haña un problema. Anto esei ta lokual bo ta mirando awor aki tambe. Ke men di tin ku kuida na kas i tin ku evitá pa no sali pafó muchu anto kore riesgo ku bo ta infektá otro. P'esei atrobe mi ta ripití, mester a tuma medida na hospital pa sòru pa nan tin mas hende, mas aparato, mas personal pa deal ku e issue. Mester sòru pa nos keda tuma medida anto pa nos mes tene nos mes na e medidanan mas tantu posibel i mester bakuná. Bon, mi ta bin bek riba esei un djis aki. Pasobra bisando tur esaki, manera Minister President a bisa na fin, bo ke duna hende un perspektiva tambe. Bo ke sa ki dia ku aki ta kaba. Bo ke sa ki dia nos por biba bek normal. Pero mientras tantu, anto e main factor ta, e virus ta otro fe den kuminsamentu. Mi ta bolbe ripiti. E no ta otro solamente pasobra e ta plama mas lihe, Pero bo ta mira tambe, esei nos a mustra bia pasá den e e edatnan di esunnan ku ta fayesé, e ta afektando gruponan mas yòn tambe. Ken foral e grupo entre kuarenta ku sesenta aña, pero no solamente e grupo ei. Nos a wak hende ta fayesé mas yòn ku esei. Ora nan tin trinta i piku añanan, ora tin binti i piku añanan. Ke men di nos sa ku esei ta pasa dor di e virus nobo, p'esei ta super importante pa nos dominá kiko ta pasando awor aki. Ke men bo ke duna perspektiva, anto un di e perspektivanan ku lo por wòrdu duná òf a habri afó ta si bo tene bo populashon safe. Kon bo ta hasi esei? Ken bahalve e medidanan ku ta tuma plus personal pa hospital, e bakunashon. Dikon? Dikon? Nos a papia over di un palabra difísil, herd immunity. Laga nos legumá e palabra. Na mi purba splik'é na un otro manera. Wak, si bo wak e total kantidat di hende ku a wòrdu afektá, ku a wòrdu infektá na Kòrsou dor di covid fo'i kuminsamentu, bo ta papiando over di ongeveer 12.000 hende. Tiki ménos, pero ongeveer 12.000 hende. 12.000 hende na tur durante un aña, pero hopi mas, hopi, un gran parti di e 12.000 nan ei ta den e ultimo luna. Anto esei ta menos ku 10% di nos poblashon, anto wak ki efekto esei ta tin ya kaba riba nos. A buta nos bai den lockdowns, hasi tur e medidanan pa tur e motibunan ku a diskutí kaba. Esei ke men di lo siguiente, Bo tin ku bakuná, pero si bo no bakuná sufisiente hende, si laga bisa nos yega 70% di nos poblashon, a sobra 30% ku ainda ta vulnerabel. Anto esei ke men di ku si atrobe bo tin e mes un brote ku nos tin awor aki, atrobe lo bo tin ku bin den lockdown, asta si bo a bakuná 70%. Por ta asta si bo bakuná 80%. P'esei nos ta bisa por lo ménos lo bo tin mester di haña 85%. Esei ta importante pa hende komprondé. Pasobra e kantidat, e porsentahe ku bo tin ku bakuná pa tene tambe esunnan ku no a bakuná safe ta hopi haltu. P'esei un petishon kada bia pa por fabor skucha, por fabor bai bakuná. Anto esaki no komprondé malu, esaki no ta pa enforce, pusha bo hasi un kos ku bo no ke. Tur hende tin derecho di hasi lokual nan ta deseá. Den e sentido aki, no ta korekto pa diskriminá kontra di hende, no ta korekto pa tilda nan di nada. Pero si ta nesesario pa duna informashon na drechi, pa sòru pa hende por skohe na un manera drechi ku informashon konkreto i ku ta verídiko. Na otro banda, no ta oké pa plama informashon ku no ta verídiko, ku ta laga hende tin miedu pa bai bakuná pa motibunan ku no ta bèrdat. Esei tambe nos por percu nos tin cu watch out p'e. Those are important. Awo, kòrda atrobe, tur hende tin derechi naturalmente. Nos no tin derechi di husga niun hende. Gobièrnu no ta hasiendo esei tampoko. Ke men laga tur hende den nan right. Hende, bo por ni wak di purba konvensé hende, pero hasié na un manera drechi, hasié ku informashon ku ta korekto. That's important. Pero tambe ta, e bèrdat ta, ku nos ta mira eseinan ta pasando rònt mundu, tin papiá over di un paspòrt di bakunashon. Laga nos no kore pa e diskushon ei tampoko. E ta importante, anto hende ta bisa si, pero ta diskriminashon etsetera. Wak, ta un eskoho ku bo mes mester hasi. E ta un echo. Anto lo bo por komprondé ku si bo a bakuná kompleto, bo chèns pa bo haña e malesa ta hopi ménos ku si bo no hasié. Hopi mas ménos. Bo chèns pa asta si bo si a wòrdu infektá, pa bo bira malu, hopi abou. Bo chèns e ora pa abo plama e vírus, hopi abou. Pasobra e kantidat di vírus ku bo ta bou òp ta ongeveer kuater bia ménos ku normal. Ke mende bo por imaginá bo ku e ora bo por bisa, sí, pero hende ku a bakuná, nan sí lo por hasi mas kos. Kòrda loke e ehèmpel ku mi a duna promé. Si tin 70% so ku a bakuná, anto nos tin ku bai den lockdown tòg. Ta pa tur hende, no? Ke ora bo bakuná, bo no ta hasié pa bo so, bo ta hasié pa nos tur. Si nos no logra haña sufisiente hende ku a bakuná, anto si bin un brote di nobo, e lo bai afektá nos tur. That's a fact also. Bo tin ku tene kos ei na kuenta. Di dos, kòrda ku otro paisnan na mundu, no solamente pais, pero henter e mundu di biahe, mundu di cruise, mundu di avion, etc. Nan ta pensando pa introdusí un vaccination passport. Lo bo wòrdu konfrontá kuné. Bo tin ku tene esei na kuenta. Ke men e eskoho ta di bo, that's correct. Pero tene kuenta ku asta si nos no hasié, nos no a disidí nada, niun hende papia, nos tin ku kuminsá papia derover. Esei si. Pero kòrda ku rònt mundu ta papiando over di pasporte di di bakunashon. Rònt mundu. Anto bo tin ku tene kuenta ku e lo wòrdu introdusí tambe, whether we like it or not. Ke men tene esei na kuenta por fabor, pasobra e lo tin efekto. Anto nos tin ku papia. Nos tin ku papia pa nos introdusí si, no, kiko e efektonan ta, ki ta pro, ki ta kon, sin tilda niun hende, sin hasi daño na niun hende. E diskushon mester ta na un manera fair, na drechi, ku konosimentu. Esei nos tin ku perkurá p'e. Anto ta keda, naturalmente, ku tin un eskoho. E eskoho ta seka abo. Pero por fabor hasié na un manera basá riba e echonan, konan verídiko. Buska bon informashon. No a kere tur kos ku ta bini riba Facebook. Semper mi ta mi ta strañá di wak hende nos ta asina gullible, nos nos tur huntu. Hende por bisa kiko ku nan ke riba social media anto nos ta kla pa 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 keré. Pero ora bo hasi bo bèst pa purba haña informashon na drechi, purba verwerke pa bo splika hende na drechi, e ora ei abo si nan no ta kere. It's weird. Kos straño, pero asina ku ta hasi. Pero laga nos wak bon kua informashon t'ei pa yuda bo tuma un desishon na drechi. Tin un kos mas ku mi ke bisa ku ta pasando awor aki. Nos a yega a make mei kaba den kuminsamentu di henter e covid. Anto esei ta ku empresanan ta kuminsá eksigí pa hendenan bai tèst si no nan no tin mas di bin trabou. Here we go again. Nos a bisa bia pasá kaba don't do this. Empresanan no ta GGD, empresanan no ta dòkter. Tin yen kos ta pasa ku no ta klòp. Nan ta duna e impresion cu si bo test nan bo test negativo e ora tur cos ta bon bin tra numa. It's not necessarily true. No ta berdad. Nan ta hacié tambe al reves. Nan ta bisa hende si bo no por keda den cuarentena pasobra si no bo ta bay perde bo trabou. Ken ta menasa trahadornan cu si nan no tene nan mes na e reglanan cu nos si ta pidi nan pa tene nan mes na dje e ora nan ta bay perde trabou. It's not okay. E kon ta pasando no ta bon. Tin otro kos ku nan mes ta bai tèst hende. Ke men nan mes a kumpra antigen tèstnan, anto nan ta tèst hende. Nos no sa si ta tèst na un manera safe. Nos no sa ki informashon nan ta duna hende ora nan kabe haña e resultado. Nos no sa ki sort di informashon ta wòrdu duná si ta negativo òf positivo. E informashon ei no ta wòrdu pasá na nos tampoko. Anto por ta esei ta afektá tambe e sifranan ku nos ta mustra. Pasobra por ta ta mas hende wòrdu di tèst, por ta mas hende e ora ei ta positivo. Pero por ta mas hende no ta bayendo e laboratorionan òf ta wòrdu mandá dor di nan dòkter òf dor di GGD, anto e ora ei no ta aparesé tampoko. Anto esei ta hasié mas difísil ainda pa nos tene bista di kiko ta pasando den nos populashon pa duna bo informashon konkreto i na drechi. Ke men tur e konen ku ta pasa, hasimentu di tèst pa loko sin ku bo sa ta kiko bo ta bezig kuné. Tilda hende òf menasá hende ku nan ta pèrdè nan trabou si nan no bin traha. Òf menasá hende ku nan no por bin traha si nan no hasi tèst. Doesn't make sense, chona. Si nos a tene un hende den isolashon pasobra el a tèst positivo. Anto normalmente ta asina ku nos sa kaba ku tur hende, just about everybody, despues di ongeveer diesdos dia ba kita e virus for bo kurpa. Ta posibel si bo ta test ku un PCR, e PCR ta keda positivo, pasobra e PCR ta di di dirigí riba midimentu di informashon genétiko, no riba e virus mes. Anto e informashon genétiko por keda basta largu den bo kurpa, siendo ke mende ku bo ta infeksioso. P'esei nos por hasi un otro test pa wak si bo ta infektioso si òf no. Awor, si GGD ta bisa, p'esei e e maneho awor aki ta, pasobra nos sa ku tur hende ta klar ta kita e virus despues di diesdos dia, pero mayoria ta despues di nuebe dia. P'esei nos ta bisa, dies dia den isolashon, despues di esei si bo no tin síntoma, you're free to go. Pero, si bo ta keda ku síntomanan, Síntomanan severo pa largu tempu despues, ta bon pa hasi un tèst di antigen pa wak si bo ta infeksioso si òf nò, pasobra si bo no ta infeksioso en todo kaso bo por sali for isolashon, anteori por atendé bo na drechi tambe. Pero no ta nesesario si una bes bo médiko òf GGD a bisa ku bo por sali, pa bai eksigí di bo hendenan pa nan hasi un tèst di nobo. Mi no sa na unda koe ta pará den lei ku abo ku ta no un médiko, ku ta gewoon di empresa por eksigí un tèst. Anto kiko bo ta hasi ku e informashon ei, I don't know. E no ta korekto. E no ta korekto pasobra bo ta papiando over di privasidat di hende, anto esei no ta na abo. Ke menshonnan, empresanan tur, pasobra tin mas di hasié, tin hotelnan ku ta hasié, empresanan ta hasié, hendenan ta bai tèst. Don't do this. E no ta un garantia, anto e no ta yuda nos. Anto awor aki nos tin mester di ayuda. Kòrda bon tambe ku nan ta bende e tèstnan, self-test, pa bo hasié na kas. Niun hende no por prohibí bo di hasié na kas si abo ke sa di bo mes. Si bo ta kurioso, bo ke sa si òf no, that's okay. Pero bo tin ku sa si, si bo ta hasié na kas, esei riba su mes no ta un prueba ku ta wòrdu aseptá dor di si bo bai dòkter òf whatever. Ta bai verifiá si e tèst ei a wòrdu hasié na drechi, ke men ta bai repliká, ta bai hasi e tèst di nobo. Pasobra nos no sa si e téknika ku bo a usa na kas ta klòp si òf nò. Nos no sa si e material ku bo a neem af ta sufisiente pa bo dektá òf ku bo a tuma material manera mester ta. Mi sa si bo a buta e tèst den bo orea, por ehèmpel. Anto, ah, we don't know. Ke men di, Is leuk, bo por hasié na kas, but we need to verify. Kòrda bon, asta bo tum'é na kas, bo ta bisa, no, mi a sali negativo, it's not proof. Esei lo no wòrdu aseptá niun kaminda. Ken bo tin ku sa esei. Esei no ke mende ku bo no tin mag di hasi tèst, pero komprondé ku niun hende no lo bai djis tum'é at face value e resultado ku bo a bin kuné. Mi ta kere mi a papia basta largu kaba atrobe, so I will leave it at that. Danki, danki Dòkter Gerstenbluth. I p'e siguiente segmento ku ta trata e bakunashon aki na Kòrsou, nos ta pasa palabra mesora pa Dòkter Semper. Dòkter. Tur hende na kas bon dia, miembro di prensanan bon dia. Mi ke para tòg un ratu ketu na tur famia ku ta den doló, pasobra nos ta meimei di e pandemia ainda. i mas hende a sigui fayesé i ta bon pa nos rekonosé esaki. Mi ke kuminsá na clear the air. Den e dianan ku a pasa, Jerry semper a bira tópiko di diskushon. Nos ta para akinan komo un tim di bakunashon i nos a kambia nos focus. Mi ke atendé ku dos tópiko di lokual mi a papia pa clear the air. Un supermerkado a saka lokual dòkter Izzy a bisa, si bo no ta bakuná bo no por bin tra òf algu den e sentido ei. Den e interview ku un radio emisora riba live nan a puntra mi ki ta mi opinion di esaki. Mi a kontestá kuminsando na protegé e derechi di kada ken pa hasi nan kurpa lokual nan ta deseá. Nos t'ei pa splika, nos t'ei pa enkurashá pa bakuná, pero e derechi mas sagrado di tur hende ta bo kurpa, bo desishon. Si bo disidí di bakuná, zuiver, si bo disidí di no hasié, nos tin ku respetá esei. Den e kuadro ei, mi a bisa ku tur kompania tin e derechi di pone reglanan ku nan mes ke, naturalmente den kuadro di lei, lokual mi no a bisa. I despues a pasa un kos inkreibel, pasobra ta despues mi mes a tende. Mi a bisa literalmente, si bo no ta gusta regla di bo doño trabou, kita fo'i trabou i buska otro trabou. Karchi kòrá. Fout. Robes. Den un pandemia kaminda hende ta pasando den doló, un ekonomia débil maneta, hopi kas sin doló i ku hopi doló i hende ku no tin eskoho di dis kita fo'i trabou i buska otro, bo bisa un kos asin'ei e ta insensitivo. Mi mes no sa dikon e kos a sali for mi boka. Mi tata siña mi hòmber promé, hòmber despues. Sòri, mi diskulpa, e ta di lamentá, anto mi ta kere e ta un diskushon ku nos tin ku laga riba nivel hurídiko, ami ta médiko, mi n'tin nada di bisa riba esaki. Un bia mas, masha despensa si m'a insultá òf hasi doló na kualke un di bosnan, di kurason. Mi ta meine. Punto number dos, Den un matutino a sali 85%, dòkter Semper di si 85% bakuná tin karnaval. Na nos kuminsá ku esaki. Karnaval awor aki ta least of our problems. What about skol? What about misa? Tin hopi hende ku tin e nesesidat di ta devoto i bai nan misa. What about tur hendenan sintá na kas ku no por tra? Eseinan ta kosnan relevante. E matutino a saka mi palabra for di kontesta, konteksto. So e pregunta tabata ta di mi amigu Morgan Isenia, bosan por a wak e video, Nos ta bai normal bek, nos ta bai baila karnaval si nos yega 85%? I mi a bisa klaramente, si hipotetikamente nos sa 100% sigur ku no tin variante i tur hende kore bin bakuná mesora, klaro, pero nos sa tambe ku ta bai tin mas variante. Dus nos no sa. Es mas, Ta dor di bakuná nos ta eliminá e vírus mas lie posibel, modo ku bo ta hasi e chèns pa bin mas variante hopi mas chikitu. Dikon m'a kuminsá ku esakinan? Pasobra un bia mas, niun di nos aki pará den programa di bakunashon, inkluso ami, no ta pará riba di e kousa ku nos tur tin. Nos tin un enemigu komun, ku ta e pandemia i e vírus, anto si un di nos palabranan kita e focus, esaki ta di lamentá i mester wòrdu korigí di inmediato, i manera hulandes ta bisa, bij deze. Programa di bakunashon. Lokual semper nos a bisa. Bakuna ta hopi importante pa nos sali for di e pandemia aki. Sumamente importante. I m'a tende algun hende ta bisa den ultimo tempu i ku nan rason, i men près a kuminsá a oi riba dje, nos kisas no ta poniendo sufisiente atenshon den biba salú, kuida bo mes, pone bo mes den un mihó posishon pa si bo haña Covid. Echo ta ku esakinan lo no evitá bo di wòrdu infektá, pero sí protegé bo i hinká bo den un posishon pa si bo hañ'é, e grado di enfermedat ke ta dal bo kuné probablemente bo por want'é mas mihó. Pues ta NN. Un ta manera nos ta bisa bakuná so, vooral bakunashon ta importante pa sali for di e problema ku nos ta den pero lógiko, klaro ta importante pa nos kuida nos kurpa i biba salú. Tin hopi duda ainda nos ta nota awor ku nos a pasa di Pfizer pa Moderna. Lo mi no amplia hopi riba dje, pero mi ke sigurá bosnan ku ta e mesun mRNA vaksin, otro un kompania. E pida ku tin ku hasi e trabou ta mes un kos den Pfizer i Moderna, i bosan por tin konfiansa ku ora nos duna bosnan e bakuna di Moderna e lo hasi e trabou mesun bon. Mi ta ripití, nos no ke obligá niun hende, nos ke laga e eskoho na kada hende liber, sin bagatalisá, dòkter Ezi a referí na dje awoy. Si bo konosé un hende ku no ke, pasobra e tin miedu òf pasobra e no ta komprendé òf su prinsipio ta di no bakuná, nos mester respet'é. Bo mester respet'é. Paso ta su kurpa. Bakunashon ta un tratamentu médiko. E tin e derechi di ninga. Meskos ku nos tin e derechi di enkurashá pa via di informashon. Si boso a mira hopi be ora mi papia ku boso, mi n'ta purba na obligá, nunka m'a purba na spanta niun hende di e programa. Nos ta informá mas neutral posibel. Ora bo tin e informashon korekto, bo por tuma un desishon pará riba bo kurpa ku dos pia riba tera. Un pregunta ku ta wòrdu hasí hopi na nos ta, Den último seis luna mi a haña covid, kuantu bia mi mester bakuná? Si denter di seis luna bo a haña covid, bo ta bakuná un bia so. Si ta mas ke esei, bo ta bakuná dos bia, dos dósis. Dikon? Paso investigashon a mustra ku denter di seis luna e kantidat di protekshon ku bo tin ta mas o ménos mesun kos ku e protekshon ku e promé bakuna lo duna bo. Mas ku esei ainda nos no sa paso e investigashonnan ainda no ta kla. Papiando di pasport di bakunashon, ta un kos ku nos ta mira hopi na sentro di bakunashon ku ora nos bisa un hende bo ta haña un bakuna so, korektamente e hende ta prekupá i bisa pero si mi tin un steker so, ora mi bai biaha por ta e aerolínea no ta laga mi subi, por ta e pais no ta laga mi drenta. E pida karton pasport temporal di bakunashon ku bo ta haña di nos, no lubidá ku no ta un dokumentu ofishal, e ta algu personal. Niun pais ainda no tin algu ofishal. Awor aki internashonalmente ta diskutiendo links en rechts den WHO tambe kon ta ban solushoná e problema aki. Pues carga cu nos e parti medico cientifico nos ta bay haciele corecto cu boso, pues no ta djis paso bo ke bia nos lo duna bo un di dos doses paso esey no por ta e intencion, sabiendo kico nos sa. fo'i siensia anto tòg duna bo mas bakuna ku mester, karga ku nos laga gobièrnunan WHO bini ku un maneho ku probablemente lo bira maneho general pa nos tur. Ban dialogá, ban sigui papia ku otro, pasobra ta importante. Mi ta terminá ku algun sifra di bakunashon alentador. Te ku awe, 66.984 persona a registrá. Di nan, 45.386 a haña por lo ménos un bakuna, di kual 12.786 ta kla i manera nos ta bisa fully vaccinated. Tur kos bon, ban keda den diálogo habrí, reklamá otro ku rèspèt, ban hasi otro un mihó ser humano dor di keda kòmbersá ku otro. Danki. Danki Dòkter Jerry Semper y p'e siguiente gedeelte nos ta pasa palabra pa epidemiologo Iralis Jansen. Señora. Sí, danki Egbert. Bon tardi pueblo di Kòrsou. Mi ta kere hopi informashon balioso a wòrdu trese dilanti awe atrobe i e sifranan di bakunashon ta papia palabra kla. Hopi persona na Kòrsou ya a risibí e bakuna. Ta bon pa mi bisa, mirando e demanda hopi grandi ku tin, kuminsando for di wikènt aki, for di djasabra awor, nos ta bai introdusí e parti di walk-in. Kiko mi ke men ku walk-in? Na e lokalidat di WTC i tambe na SDK, personanan ku ta deseá esaki ku no a traha un sita por yega na WTC òf SDK i registrá pa nan pasa nan bakuna. Esaki sin mas ta konta a base di bo plachi di dia. Osea, si ta bo plachi di dia, entrante djasabra awor, presentá na WTC òf SDK, registrá bo mes einan i bo ta risibí bo bakuna. Pa tur persona ku tin un sita trahá kaba i bo sita por ehèmpel a wòrdu planiá den fin di aprel òf den mei, Bo tambe tin mag di bini na WTC òf SDK i walk in. Bo no tin nodi di kanselá bo sita pero einanan nos mes ta siele pa bo. Importante ta kore segun bo plachi di dia. Ke men, si bo plachi di dia ta na turno, presentá na WTC òf SDK i tuma bo bakuna si bo ta deseá esaki. Mi tin ku bisa tambe ku WTC nos ta bai amplia kapasidat. WTC i SDK gran kantidat di hende por bakuná. Na SDK nos ta bai tin un kapasidat di 4500 hende. Mesun kos ta konta na WTC tambe. WTC i SDK por bakuná 4500 hende pa dia. Hendenan ku tin nan sita traha kaba tambe ta wòrdu bakuná. P'e motibu aki nos ta bai introdusí un three lane strategy, manera bo ta bisa na ingles. Ora bo yega bo ta haña bo ku un rei di hendenan ku a traha nan sita. Bo ta haña bo ku un rei di hendenan ku por walk in. I sin mas ta bai tin un rei tambe pa nos hendenan ku bo ta privilegiá den komunidat, manera por ehèmpel nos grandinan. Ke men na WTC i na SDK ta bai tin tres rei, un rei pa personanan ku a registrá i traha nan sita kaba, un rei spesial pa hendenan ku ta deseá di walk in, ke men di sin sita bo ta yega na e lokalidat di bakunashon, WTC òf SDK, i ta bai tin un rei tambe pa nos grandinan por ehèmpel. Manera mi a menshoná kaba, e kapasidat di WTC i SDK ta hopi grandi, 4500 pa 5000. Sambil su kapasidat tambe ta subi, e ta bira 2500. Keda kòrda si, walk-in, SDK ku WTC. Personanan ku tin nan sita traha kaba no mester tin miedu tampoko pa subi online i kambia nan fecha si nan ta deseá esaki. Nos a tene kuenta ku tur esakinan. Kolega dòkter Izzy, kolega dòkter Semper a papia hopi e sifranan den CMC, e sifranan di e insidensia di Covid 19, E meta ta ora ki pa bakuná mas lié posibel. Anto ta p'esei tur e trayekto aki ta wòrdu, manera bo ta bisa na hulandes, opgeschaald. Nos ta eskalando e bakunashon pa duna tur hende na Kòrsou di 18 aña bai ariba ku ta deseá esaki pa nan por risibí nan promé bakuna promé ku fin di aprel. Nos tin un previlegio komo pais ku nos tin akseso na e bakunanan aki. Hasi uso di esaki pasobra kisas por sosodé ku nos ta nèt lat òf ku bo no tin tempu mas. Mi ke rekordá personanan ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá, nan sitanan ta na Poli riba e dianan djarason, djaweps i djabièrnè. Pronto, personanan ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá tambe por bai Sambil. Kòrda bon, personanan sí ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá, nan por hasi esaki solamente via di un sita, ke men di bèl e number 9345 òf subi online. Mi ke remarká tambe tur e personanan ku ta hañando nan di dos bakuna di Pfizer por haña esaki na Marina Kazèrna Parera, no na Marina Kazèrna Suffisant. Tur personanan, mi ta ripití, ku tin ku haña nan di dos bakuna di Pfizer presentá na Marina Kazèrna Parera a base di bo dia i orario di sita. Tur e personanan aki tambe a risibí un komprobashon nobo. Tin sufisiente bakuna di Pfizer pa tur hende ku tin ku haña nan di dos bakuna. Kier men no tin niun motibu di bai pafó di bo sita na Marina Kazèrna Parera. Bo di dos bakuna di Pfizer ta sigurá. Personanan ku tin sita djasabra awor òf djadumingu na Marina Kazèrna Parera pa nan di dos Pfizer. Personanan di djasabra ta akudí djaluna na Marina Kazèrna Parera. Personanan ku tin un sita riba djadumingu awor tin di akudí djamars na Marina Kazèrna Parera. Si bo tin pregunta, semper bai por bel e number 9 3 45 i gustosamente nan ta yuda. Mi ta kere te ku akinan. Danki, danki epidemiólogo Iralis Jansen. Nos ta bai mesora pa pregunta di parti di media. Tene kuenta ku nos tin hopi media awe. Mi ta kere ku nos por usa un base di dos pregunta. Tene kuenta ku dos pregunta, ocho hende, 16. 16 respuesta tambe. Multiplik'é ku 3 minüt, nos ta henter tardi aki denternan. Por lo tanto, laga nos koperá ku otro base di dos pregunta promé. Si bo tin unu aklaratorio, si bo tin un mas adishonal ku ta urgente, nos ta fleksibel. Kòrtiku, konsiso, menshoná na ken bo ta hasi bo pregunta. Melissa Hayer. Mi promé pregunta ta pa Prome Minister. Prome Minister, awe ta 5 di aprel, OB, entrega di winstbelasting ta ta será, tin exoneracion riba esaki? Di entrega ta un uitstel, algo? No, mi tin bisa ku esei natural ta kai bou di mi kolega Karen Gijsbertha di Financiën. Tin orarionan ku ontvanger ta operá i ta risibí su klientenan. Pa lokual ta uitstel di aangifte, esei no tin uitstel di aangifte. Lokual si Financiën huntu ku nos Servisio di Impuesto ta bezig ta wak mirando e impakto riba empresanan. Ta bezig ta wak kon. por versoepel e pago di belasting. Mirando ku esaki ta yuda ku nan likides, pero no ta bai tin si exoneracion of uitstel di aangifte, pasobra esaki di parti administrativo di compliance ku tin ku kontinua. Dos pregunta pa señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, a sigui manda sample pa RIVM? Ki tipo di variante nos tin na Kòrsou di e virus? Nos a nos a sigui mantené e surveillance pa hasi e sequencing. E último resultado ku nos haña, anto ta bon pregunta pasobra mi no ta kòrda si nos a bis'é, pero in the meantime nos sa ku eigenlijk bo por bisa kasi 100% di lokual ta sirkulá ta e variante britániko. E último steekproef, komo ta yama koe? E random sample ku nos a manda di esunnan ku ta positivo, no? E muestranan ku a sali positivo, bo ta tuma un steekproef di dje, bo ta mand'é pa wak. Anto, anto wak si ta representativo pa e resto tambe, no? Ke men bo no ta manda tur di un famia òf di un cluster, bo ta purba partié. Anto di esei di e trintanan ku nos a manda, bintinuebe a sali for ku nan ta variante britániko. Anto unu ta no ta un variant of concern, e ta variant of interest. Esei ta ora un strain ta e ta kom for hopi na un lugá pero ainda e no a mustra ku e ta aktua otro òf di un kos ku ta alarmante ainda. Anto esei tabata unu ku ta kom for hopi na na California. Ke men tur 30 ku a manda no ta esun original. Anto bo por bisa kasi 100% ta britániko. Anto esei ta aklará lokual nos ta mira. P'esei ta plama dje liei. P'esei bo no por slèk awor aki pasobra ainda t'ei. Mesora den e konteksto di si ta por a hou bay clustersnan na Kòrsou aktualmente den e pandemia aki, kiko ta òf ta un kos ku no laga nos no papia mes riba dje? Wak, wak, el a plama dje fenomenalmente, dje rápido ku bo no awor aki pasobra bo ta kore atras di yama hende. Ke men e tempu pa bo ègt pluis uit e clusternan esei no ta e ora aki. Ke men nos a laga esei para un ratu. Ku tin clusternan, sí. Ke men bo tin sierto empresanan ku bo ta wak, bo ta tin sierto institutonan kaminda bo ta haña diferente hende ku ta positivo, bo ta wak di diferente lugá. Pero esei bo bo mes por figure it out no en die zin ku el a plama dje tantu ei ku unda ku bo bai lo bo haña un grupo di hende ku tin e. It's a fact. Na kas tambe trouwens. Nos a bisa fo'i kuminsamentu ku juist famia serkano ta kore mas riesgo. Esei tabata semper. Awor aki ku un virus ku ta plama mas fásil, plama mas lihe, naturalmente na kas tambe ta plama si bo no kuida, si bo no kuida otro. No a bin tèst no, pero wèl wèl wak nos a kambia maneho, esei mi a splika bia pasá tambe. Wak ta asina ku pasobra no ta logra alkansá tur hende, ken bo ta pidi tur hende si pa por fabor keda na kas, keda bo mes mas tantu posibel isolá for di otro hendenan. Ta fásil pa bisa, nos tambe sa ku esei no ta logra tur ora. Foral nos si no tin hopi lugá na kas, foral si tin hopi hende ta biba na kas. Anto e ora bo no ta alkansá di keda leu. Sí, hopi bon. Bo tin ku bisti bo masker. Bo tin ku purba tòg keda leu. Hasi bo bes, pero e lo ta difísil pasobra e vírus ta plama lihe. Si bo tin síntoma, tuma kontakto ku bo dòkter di kas, anto bai e ora e ta traha un palabrashon pa bo tèst. Si bo no tin síntoma, awor aki nos ta bisa kuida, keda na kas, pero keda paden tambe. Ke no solamente esun ku ta positivo, Pero tur su kontaktonan serkano keda paden. Keda paden pasobra ta posiblemente bo si a wòrdu infektá, anto bo sigui kana afó, bo tambe ta yuda pa plama e vírus mas tantu. Danki Dòkter Gerstenbluth. Siguiente pregunta, Neftali Leito. Sí. Mi pregunta ta, hopi ta cuestiona sigur awor aki te cu dia 30 medidanan ta keda verlengd, pero pa cu aeropuerto mes no ta haciendo algo specifico pa cu un medida. E ta ketu bai hancho abrí, mi no ta kere e parti ku mester bini sera e aeropuerto, pero digo a kambia maneho pa ku e tèstmentu ora hende bini einanan. Ántes den komienso lockdown pasá ta tin algu ku bo ta tèst, bo ta bai den karentena dos siman pa mas sigur, si bo no tin niun síntoma, e tabata diferente en todo kaso. Awor aki tin ku bo ta hasi PCR tèst 72 ora. promé ku bin Kòrsou, ku tur e posibilidat ku e despues ku hende a hasi e tèst, apesar ku e bin negativo, pero na kaminda entre e pais i Kòrsou e por a tèst tòg positivo, e por a keda kontagiá. E ta bin akinan apesar ku un tèst negativo, pero e tin e vírùs. Anto asina e ta keda pasa esaki akinan na Kòrsou. Ta asina e por bisa e variantenan a yega Kòrsou. Tur a bini for di afó. Des un manera el a drenta i ta for di nos aeropuerto. Dikon no ta bini ku un otro medida einan pa asina por tòg mas mihó kontrolá e parti aki? Anto ki garantia tin sigur tambe so tin mas variante? Ki garantia tin e manera nos ta atendiendo awor aki ku un otro variante no ta yega Kòrsou? Danki Nathalie. Prome Minister of Dòkter Izzy Kersendien, ken ta bai prome? Bon, nan mi bai prome kòrtiku. Kòrobon ku nos aeropuerto nos ta un isla ta keda tòg un punto di entrada i konektividat hopi vital, no solamente pa turista, pasobra hopi bes nos ta focus riba turistanan, pero si nos kòrda tempu ku nos a bini ku restrikshonnan hopi pisá riba tur vuelo i dado momento aña pasá tabata for di tur pais, Ta nifiká ku nos hendenan, nos residentenan mes, yunan di tera, tambe a keda pegá den eksterior. Studiantenan ku na e momento ei kier a bin kas pasobra ta tin solamente campusnan na skol tabata será, no por a bini. Ta tin hendenan pegá den region ku mester a organisá buelonan p'e. I no lubidá awor aki ku hospital ta tin mester di personal adishonal, nan tambe mester a bini For di afó. Ke men di, pero djis pa klarifiká no ta asina ku nos aeropuerto ta hanchu habrí, no, tin un regimen di di tèst ku ta tuma lugá, tin informashonnan ku tin ku wòrdu yená pa pasaheronan, esei dòkter Izzy lo por amplia riba dje, i tambe Algun bo bisa medidanan adishonal ku nos lo bini kuné. Tambe nos ta wak e sifranan, nos ta risibí esaki for di nos outoridat di aviashon sivil, sifranan di turistanan òf pasaheronan ku ta drentando tambe. Bo ta mira ku esakinan a baha signifikantemente último siman. I poniendo tur e kosnan di perspektiva, no ta tin motibu pa bini ku restrikshonnan severo manera nos tabata tin aña pasá. Pero p'e parti bo bisa tékniko, for di punto di bista médiko, mi ke pidi dòkter Ezi pa amplia pa kontestá e pregunta. Dòkter, por fabor. Si, danki, por fabor. Permití mi di korigí bo un tiki asina. No ta tur e variantenan a wòrdu importá. Sí. Bo di tur a drenta, pero anyway, djis pa, pero djis pa, no pa aklará pa bo, pero pa resto tambe. No ta tur a a wòrdu importá. Ta un par a wòrdu importá, anto for de rest el a, nos mes a plam'é, no. Let's be very clear about that. Esei ta unu. Dos, manera na mi kuminsá ku e último parti di ku lokual Minister President a bisa, pa djis duna un ehèmpel, Ayera KLM a aterisá na Kòrsou ku 41 pasahero. Awe TUI ta planeá pa drenta ku 34 pasahero. Ke men for all practical purposes, sin ku nos hasi algu, el a wòrdu hasí pa nos kaba. Hende no ta biniendo Kòrsou. Nan no ta biniendo pa motibu di lokual ta pasando kinan. Ke men tin ku tene kuenta ku esei kaba. Ku ya kaba e turismo a haña sla duru. Pasobra, no pasobra nos a bisa hende no por bin, pero nan no ta biniendo. Um, awor pa bin riba e ultimo parti, kiko ta hasi pa proteha mas tantu? Entrante uh, dos kos. E PCR test ainda ta na vigor. Anto, ku e PCR test nos a kalkulá ku ongeveer 70 pa 80% di e riesgo a wòrdu kitá, a wòrdu baha. Pero ku un variante nobo, naturalmente bo ke subi e porsentahe ei. Anto entrante otro siman, e fecha presis mi no por duna bo, un extra test lo wòrdu introdusí. Anto esei pa e di tres dia ku bo a kabi yega Kòrsou, ta bolbe tèst bo ku un antigen pa wak si, pasobra despues di un par di dia e antigen test lo mester come up. Anto e antigen test ta mustra bo si bo ta infeksioso si òf no. Ke men di, si bo ta ei tres dia, si laga bisa bo a hasi PCR riba e ultimo dia prome ku bo sali, anto bo bo warda tres dia, e antigen test mester kom op, anto e ora ei bo sa. si un hende ta infeccioso ainda si of no, anto si ta asina e ora ei mester isola etc. Etc. Ke men esei ta un extra medí ku ta bin aden ku ta obligatorio ku ta lo wòrdu di link ku e PLC anto lo mester wòrdu pagá di antemano promé ku bo yega Kòrsou. Sí, dokter a bisa wòrdu ku ta korigí mi ku a indiká ku over di e variantenan, mi no a indiká ku tur e variantenan a bini for di afó, pero en todo kaso ora el a drenta Kòrsou el a drenta for di afó i ora ei aki aki bounan di mes el a bai plama, dus esei tabata mi punto. I awor a indiká pues for di otro siman ta bai bin ku e antigen test, awor e persona ku hasi esaki despues di tres dia el a kana rònt sí i a kaba riba nos pais. Dus ora ei tòg tin un espasio einan pa tin contagionan. Pues tòg mi sa ku no tur kos no por ta waterdicht, pero e punto ta pa ménos posibel tòg òf mas tantu posibel e ta mas safe, ménos contagio anto for di aeropuerto. Sí, manera bo bisa korektamente, niun sistema ta waterdicht. Si bo bin ku e obligashon di karentena, nos a pasa dor di esei kaba. E mes un mundo pafó ei a bisa turismo ku karentena no ta turismo. So, bo tin ku skohe. Anto e skoho ta p'esei antigen test despues di tres dia, pasobra esei duna bo garantia ku ta vang op mas tantu posibel. Anto eri bo ta tumando un riesgo pa dos dia, bo tin rason, bo ta pidi hende, pero pa kue riba e di tres dia tòg ta mas mihó di no take it at all. Anto kore riesgo ku hende ta kana rònt ta plam'é mas tantu tempu. So you take the bad with the good, pero bo ta try to be as good as you can. Ke men di, sí, bo tin rason, ainda tin un riesgo, pero bo ta purba limitá e riesgo mas tantu posibel. Sí, di klaridat tòg eigenlijk over di Pfizer i Moderna, mi sa si Dòkter Semper òf epidemiólogo Dòkter Iralis Jansen, mi sa ken por kontestá esaki. Pero ora e djis un pregunta, mi entro awor aki vraag, e Pfizer no ta bai bini mas Kòrsou at all? Pfizer no ta bai bini? Sí, no, ke den e kaso aki nos ta risibiendo e bakunanan di Moderna, anto e bakuna di Pfizer ku tin na Kòrsou ta pa e personanan ku a haña nan promé shòt ku Pfizer risibí nan di dos shòt tambe. E pregunta ta asina aki, tòg ta un poko konfuso, pasobra a indiká ku pa motibu di skarsedat no ta bai bini Pfizer mas na Kòrsou. Apesar ku Hulanda a indiká den komienso ku ta ku e ta garantisá kada dos pa tres siman un zending. Pero en todo kaso nos ta keda ku Moderna, a indiká pa motibu di skarsedat. Pero ta inkomprendibel tòg kon hermana hizo nan Aruba. Na Aruba nan a risibí ayera un kantidat, mi ta mira el e 30.000. Sint Maarten tambe a risibí 15.000. E doses ku nan a risibí, tur dos nan a risibí despues ku a indiká na nos ku tin skarsidat. Des ora e tòg ta lanta un konfushon kiko ta pasando kon bin nan, no ta kantidat chikitu, 30.000 ku 15.000, nos ta papia sigur di 45.000 ku nan a risibí, anto kon bin nan sí i nos no. Sí, mi ta komprendé, anto e ta un pregunta real, en bèrdat. Ban para ketu na algun faktor. Na kuminsamentu, nos sa, nos a bisa tambe, nos ta bai haña Pfizer promé, kaba Moderna, etcetera. Lokual ku a pasa ku Kòrsou, Kòrsou ta esun di mas grandi den nan tur. Anto, aktualmente mirando bo epidemia kon e ta desaroyando, bo tin ku yega na bakuna mas hopi hende posibel, mas lié posibel pa bo pasa over, sino mas morto lo kai. Dado momento nos mester haña kandidatnan grandi i nan mi ta papiando di riba 50.000. De facto nos a haña 65.000 bakuna di Moderna. Anto nos tin ku tene kuenta ku despues nos tin ku bolbe haña e mesun kantidat ei pa e di dos shòt. Ke men di ku na momento ku e desishon aki mester a kai, ta e bakuna Moderna tabatin ku nos por haña den e kantidat grandi ei ku nos mester haña. Na e momento ei no ta tin Pfizer pasobra e botikarionan, ke men di e farmaceutische bedrijvennan mes no a duna Hulanda esaki. Ta bon pa mi remarká tambe no ku nos tin ku para ketu e voorraad ku Hulanda mes tin op de plank ta pa un par di dia na Hulanda. Ke men di tambe ta un faktor ku ta hunga un ròl. Pero ora bo konta nan huntu ta 130.000 bakuna mester a haña. Anto simplemente no ta tin esei di Pfizer. Danki señora Jansen. Mi ta mira ku Dòkter Semper tambe ke elaborá riba esaki. Dòkter. Sí, Mi ta kere bo pregunta ta totalmente komprendibel, pero e focus mester ta ke tu bai si ku Pfizer i Moderna ta mes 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 kos. No brua. Sientifikamente, medikamente ta esta posibel pa bo tuma Pfizer promé shot, Moderna di dos òf visa versa. Nada lo no pasa. Nos ta skohe konsientemente Tur hende ku haña Pfizer ta keda haña Pfizer, tur hende ku haña Moderna ta keda haña Moderna. Dikon mi ta splika esaki? Pa tur hende na kas tin e konfiansa ku tin e mes un tipo di bakuna teknologikamente, pero otro marka. Na momento ku nos ban wak kuantu Aruba a haña, anto nos no, Sint Maarten a haña, nos no, nos ta shift e focus komo si fuera E ta importante. Esei mi ke pa tur hende keda na kas komprondé i pa nan ta sigur ku ta mes un tipo di bakuna, otro marka, that's it. Mi siguiente pregunta, señor Erwin Rafaela. Sí, promé observashon, riba e invitashon ku boso a manda pa nos di prensa, tin pará dòkter Gerson Bloed, Dòkter Jerry Semper. Mi pregunta ta si e señora tambe ta dòkter pasobra a seka chinta para ke ta dòkter asina. Laga e señora mes splika tur kos. No, pero esun ku a manda e koki no a pone ku e señora ta dòkter. Korekto. Señora, por fabor. Sí, kisas ta mai yega e pregunta aki mas bia. Mi ta un epidemiólogo, anto un epidemiólogo ku a spesialisá den malesanan infeksioso. Ta bon pa mi bisa ku bo por haña bo ku e estudio di epidemiólogo ku dòkternan ta huntu, anto tin persona ta kis pa studia pa dòkter promé, kaba nan ta hasi e parti di epidemiologia. Den e kaso aki kolega dòkter Izzy Gerstenbluth. Pero e estudio di epidemiologia bo por kané tambe sinku aña largu. Anto komo ku ami tabata di laboratorio, ke mende mi ta ta traka e virusnan aki den laboratorio, Anto mi a hasi parti di epidemiologia ku un spesialisashon di malesanan infeksioso. Esei ta e diferensha. Danki señora Irales, lo bin aprecia si bo bo publica locual ki explicacion ki ta, ya e ora ey e no ta bin tanto bia dilanti atrobe. No, ora bo ningun rush mi basi pregunta si, Señor Rafael, mi ta aprecia señor Rafaela. Si bon, laga nos bambi pregunta mes. Dòkter Gerstenbluth, ta berdad ku tin un Ku tin un variante di covid mas pisá ainda ku esun britániko ku nan ta bisa ku ta esun di India? Wak tin mas variante, tin masha hopi variante, meneer Rafael, masha hopi mes. No tur di nan tin e marka di lokual nos yama variant of concern. Variant of concern ta esunnan ku nos sa di dje kaba ku e tin di abilidat di sea e ta plama mas lihé òf e embergadura di e malesa ta mas grave. Anto eseinan por lo pronto ainda pa lokual ami sa nos ta papiando over di esun britániko, nos ta papiando over di esun ku ta bin di Sur Afrika, nos ta papiando over di esun ku ta bin di Brazil. Eseinan ta esunnan mas importante ku nos ta focus riba dje. Por tin mas, sigur, tin hopi mas variante, pero no tur ta mesun embergadura ku esakinan. Anto nan por bira si, pero mi no ta, mi no tin sufisiente informashon pa kontestá bo pregunta si esun di India ta. India tin un mas pió ainda, pero ok. I cannot tell. Kua ta e situashon ku Kòrsou lo ta den ora ku bo ku tur hende bakuná? Bo ta comprende e pregunta? No. E pregunta ta, nos ta vacunando, nos ta vacunando pa cierto motibo, toch? Si, pa diferente motibo, pero Ok. dal bai. Kico ta e situacion cu Kòrsou lo ta den ora cu tur e cantidad di hendenan cu ta prescribi ei vacuna? Kico Kòrsou ta den? Con nos situacion lo ta? Atrobe, lo locual nos a purba splica un par di bia, ma purba wori tambe, ma draai e om, Kiko ta pasa si no sufisiente hende wòrdu bakuná? Bo por haña bo ku brotnan ketu bai, anto e bro e e medidanan lo afektá henter poblashon, inkluso esun ku a bakuná. Si bo a bakuná sufisiente hende, si bo a bakuná henter bo poblashon, e ora ei tin mas libertat, tin mas posibilidat pa bo no mester bai bèk den e tipo di medidanan ku nos ta tumando awor aki, pasobra bo a protehá un gran parti di bo poblashon. Ba sòru pa asta si tin un brote, anto si tin hopi hende ku a wòrdu bakuná ku ta protehá, e ora ei e vírus no ta haña un lugá pa e sigui plama. E tin mester di hende pa plama. Si e no ta logra infektá otro hende, e no por sigui plama, anto e ta para einan. Esei ta nifikashon di herd immunity. Ke men di, si bo, si bo, bo ta komprendé kico mi ke men, meneer Rafaela? Ke men di si bo tin sufisiente hende ku a wòrdu bakuná pa protehá nan kontra di e vírus, anto e ora ei bo por, bo ta hopi mas serka si bo no a yega kaba na bai bèk un bida normal riba nos isla. Señora Irelis Jansen tambe ke elaborá riba e punto di e pregunta aki. Por fabor, señora. Sí, en berdad. E promé parti no di bakunashon bo ta hasiel pa bo mes. E bakunashon, ora bo bakuná, manera ku mi otro koleganan tamba bisa, en berdad ta bon pa bo kome salú, drumi sufisiente, bebe hopi awa, tur esakinan nos a bini ta papia for di na komienso di e epidemia aki. Pero den e epidemia aki netamente ku e variante nobo, nos a mira tambe personanan ku ta hasi tur esakinan tòg ta bira hopi malu i ta drenta hospital i a fayesé. E promé parti ta ku bo ta bakuná pa evitá ku si bo haña e malesa mes, bo hañ'é na un manera masha leve, ku bo no ta drenta hospital. E bakuna di Pfizer, esun di Moderna, AstraZeneca, Janssen, Tur nan promé propósito ta pa ora e persona bakuná e no ta drenta hospital si e mester haña covid mes. E di dos punto ta e ora ei ku bo komunidat ora bo tin mas hopi hende bakuná nan no ta drenta hospital, nan no ta bira malu, bo ekonomia por sigui drai tur kos por sigui bai. Bo kapasidat di di hospital por drai bèk ku e Maneranan ke tabata mira prome. Ke meni awor aki kiko mi ke men kesey? Un hende ku haña un atake kurason, awor aki hospital ta hopi druk ku por ehempel kasonan di covid. Bo mester a downscale bo niet acute zorg. Bo no ke esey. Anto netamente ta pesey e programa di bakunashon pasobra ta un bakuna so por saka nos for di e epidemia aki banda di e sobrá kosnan. Ok, Yori, un un pregunta na Minister President, Señor Rhuggenaath, dor di e lockdown, kon ta para ku di tres tranche pa kubri gastunan operacional di gobièrnu, sueldo i salarionan, onderstand, huur di edifisio, etcetera? Sí, mi tin ku bisa ku mi a pidi Minister di Financiën, pero tambe otro ministerionan manera meo, SOA, Pa estima kiko e impakto di e lockdown aki ta nifiká pa sosten adishonal ku gobièrnu mester duna. Ke men di riba lokual a presupuestá kaba, por ehèmpel pa nou regeling, e tegemoetkoming vaste lasten i tambe e karchu di e karchi di ayuda sosial ku ta dunando. Mi tin un bisa tambe, mi a pidi SOA wak e aspekto tambe di Falta di fondonan pa paketenan di kuminda via di Voedselbank. Tur esakinan ta inventarisando, anto e ora ei pa wak kiko e ta nifiká pa lokual ta likides, paso te ku promé ku Covid nos ta tin sufisiente likides pa kubri te ku bo bisa e promé dos kuartalnan di e aña aki, e p'esei nos no a premirá ku lo mester a pidi finansiamentu for di Hulanda, pero Na momento ku nos a bai den lockdown nos a kuminsá analisá i wak kiko esaki ta nifiká pa nos finansa públiko. Esaki nos ta terminando awor aki pa wak ku si den luna di mei potensialmente mester pidi finansiamentu adishonal pa lokual ta e krísis. Tambe mi por menshoná ku por ehèmpel nos ta bezig ta wak si mester pidi finansiamentu adishonal tambe pa duna sosten di likides na nos hospital ku obiamente a risibí un impakto tambe pa lokual ta su rekursonan. Pues den e momentonan aki mi no por bisa si mester pidi mas sèn i kuantu, pero mi ta spera ku den otro siman nos tin un prognóstiko ahustá ku lo bai deliberá tambe Ministerio di Financiën huntu ku CFT. Mi ta premirá sí ku e posibilidat ta eksistí ku lo nos mester pidi finansiamentu promé ku nos a estimá originalmente promé ku e lockdown. Papiando di finansa mi tin bisa ku mi kolega Kenneth Gijsbertha tabata siguiendo e reunion e enkuentro aki ku prensa anto el a duna mi informashon manera mi a bisa awor ku bèrdat debí na e lockdown E servisio di impuesto di ontvanger anto no ta optimal, manera nos sa kompanianan, empresanan mester entregá nan deklarashon temporal, e asina yamá voorlopige aangifte di impuesto di winstbelasting. pa 31 di maart 2021. Pa e motibunan ku mi a menshoná, esakinan e término pa entregá e deklarashon temporal di impuesto pa ganashi, winstbelasting, 2021 ta, òf 2020, dispensa, ta keda alargá di 30 di maart pa 30 di aprel 2021. E término pa entregá e verzamelloonstaat 2020 a keda alargá di aprel, un di aprel pa un di mei 2021. Dus esei pa duna algun informashon ku ma riba e pregunta ku a wòrdu hasi awor. Danki Premier Rhuggenaath. P'e siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, ik heb een vraag voor de heer Gerstenbluth, maar ook eigenlijk voor de minister-president. Want u hebt beide over perspectief gesproken, hè? Hoe we straks verder moeten op 30 april. Als we de huidige lijn volgen, zoals het op dit moment gaat met het aantal besmettingen, wat zijn dan de perspectieven op 30 april? Kunnen er dan versoepelingen worden aangekondigd? Ja, eigenlijk wat we bezig zijn is gebaseerd op projecties die wij kunnen doen. Natuurlijk is het moeilijk te projecteren met de huidige variant van Groot-Brittannië. Je moet ook kijken wat er gebeurt met de hospitaalzorg of de impact op de capaciteit van hospitaalzorg, ziekenhuiszorg. En andere aspecten. Wat wij aan het doen zijn, we zijn bezig met een soort, ja, ik wil het geen dashboard noemen of een roadmap, waarbij we indicatoren gebruiken om te zien wat kan op welk moment en wat dat precies betekent voor onze bevolking. Voor bedrijven, voor families enzovoorts, voor sporters, zodat wij ook een perspectief hebben en dan gezamenlijk de verantwoordelijkheid blijven dragen om onder andere onze vaccins te nemen. Dus het is moeilijk te pinnen op data, dus op kalenderdatum, maar wel naar omstandigheden. Maar dit is nog in ontwikkeling. Daarnaast zijn wij ook gebaseerd op input die we hebben gekregen van verschillende sectoren en burgers. Aan het kijken de komende dagen en ook in het weekend, om toch een betere indicatie te geven wat we kunnen verwachten de komende weken. Maar gebaseerd op de cijfers die we nu hebben, konden we niet anders doen dan de huidige maatregelen verlengen. Ik weet niet of Izzy nog meer details heeft hierover. Alleen om even daar wat aan te vullen voor de waarom. Hè? Kijk, er zijn een paar dingen, misschien heb ik dat er net niet te duidelijk genoeg gezegd, maar in het verleden wel. Behalve het aantal nieuwe gevallen per dag. Wat je moet voorstellen is dat vertaalt zich 1 tot 2 weken later in ziekenhuisopnames. Dus de ziekenhuisopname, die druk op het ziekenhuis, dat gaat langer door. Daar moet je rekening mee houden. Dat is nummer 1. Nummer 2, mensen die in het ziekenhuis opgenomen worden, die liggen daar redelijk lang. Die liggen daar gemiddeld minstens 3 tot 4 weken. Dus de druk gaat door, mensen blijven daar lang, dus er accumuleert steeds meer aantal mensen in het ziekenhuis. Want de mensen die jij ontslaat, zijn zolang die epidemie op deze manier doorgaat, de mensen die opgenomen worden, overstijgen het aantal die ontslagen worden. Begrijpt u wat ik bedoel? Dus je totale druk op dat ziekenhuis, dat neemt toe. Je totale druk op je intensive care, die neemt toe. Je totale opvang voor niet-COVID-zaken, die neemt af. Dat zijn de readouts. Dat is je belangrijkste reden waarom je niet de rest van de bevolking nog meer in de problemen kunt trekken. Dus je moet dat getal omlaag krijgen. Dus er zijn een paar dingen. Dat is nummer 1. Dus wat er gebeurt in termen van infectie, in termen van incidentie, nieuwe gevallen per dag, in termen van ziekenhuisopname, de aantal mensen die nog in het ziekenhuis blijven. En daarnaast, hoe snel is het mogelijk om zoveel mogelijk mensen te beschermen met vaccin? Yes? Dus, maar die twee samen. Als eerste, bedenk wel dat er nog steeds, het is een, ook een vaccin is geen 100% garantie. Je ziet het ook, mensen die volledig gevaccineerd zijn. Er is een heel kleine kans dat je nog wel ziek kunt worden. Die is er wel, het is niet 0. Dus je moet natuurlijk ervoor zorgen zoveel mogelijk mensen te vaccineren. Zodat ze zoveel mogelijk mensen wel degelijk beschermd zijn. Om dan niet ziek te worden en dan zal je ook helpen om die druk op dat ziekenhuis omlaag te krijgen. Dat heeft mevrouw Jansen ook net proberen uit te leggen. Dus die dingen zijn drijvend voor wat wij doen in termen van bepalen wanneer kan je inderdaad versoepelen. Wanneer kan je er vanaf. Rick. Maar die dingen zijn bepaald. Dus als uw vraag is, gaat dit zo door? Gaat er dan nog wat gebeuren? Problematisch. Dit mag niet zo doorgaan. Dit kan niet zo doorgaan. Dus de cijfers moeten verder naar beneden Die cijfers om moeten meer te omlaag. versoepelen. En die moeten goed omlaag. Willen we de buffer creëren dat we elkaar wat meer ruimte kunnen geven. Ja. Dan een vraag aan meneer Rhuggenaath over het vaccinatiepaspoort. Hoe denkt de regering daarover om dat te introduceren? Zoals net vermeld, wij denken dat wij een dialoog moeten voeren met de gemeenschap, met sociale partners, stakeholders hierover. Ik denk wel, aan de ene kant is het onvermijdelijk, daarom is MEO samen met, laat zeggen, Civil Aviation, samen met de CTB en hospitality sector stakeholders aan het kijken wat kunnen we verwachten wat betreft international travel. Zodat wij ook gereed zijn om toeristen die te ontvangen, bijvoorbeeld, die zo'n internationale paspoort van IATA enzovoorts hebben. Dat wij daarop voorbereid zijn. Maar aan de andere kant, in gesprekken die we hebben gevoerd met de privésector is, en gezien ook om een, om een, ja, ik wil zeggen een perspectief te bieden, maar zelfs een voordeel te bieden aan degenen die zijn gevaccineerd, om te kijken of wij een lokale paspoort kunnen introduceren, bijvoorbeeld voor restaurants, voor cinemas, zodat wij ook op een gecontroleerde, verantwoorde manier weer onze economie en onze manier van leven kunnen herstellen. Maar dat is iets dat wij nog intern aan het uitzoeken zijn. Sorry? Hoe ver bent u daarmee? Nee, dat zijn we recentelijk mee begonnen, dus ik kan niet geven hoe ver Stimulans voor mensen kunnen zijn om zich te laten vaccineren? Nee, absoluut. Dus in dat kader, maar ook zodat wij bepaalde activiteiten weer veilig open kunnen doen. En we zijn ook aan het kijken wat er in andere landen gebeurt. Maar het is iets dat ik natuurlijk heb gevraagd om uit te zoeken en in gesprek te gaan met lokale stakeholders of we dit kunnen introduceren. En dit valt, laat zeggen, samen met gesprekken die wij nu voeren om te kijken, oké, hoe kunnen wij een soort roadmap ontwikkelen voor Curaçao, gezien de omstandigheden, de criteria. En wat kunnen wij echt concreet verwachten in de komende weken en maanden voor Curaçao. En dat is inderdaad een incentive om te gaan vaccineren, een incentive om aan de regels te houden, omdat er een perspectief is. Even een toevoeging van een andere kant. Voor degenen die dat bevragen, dat de internationale paspoort, hoe dat zit, et cetera. Het internationaal eisen van vaccinatie is niet iets nieuws. Ik heb dat daarnet niet gezegd, maar het is even belangrijk dat we dat ook in de gaten houden. Er zijn genoeg landen die eisen dat je een gele koortsvaccin hebt. Of dat je andere vaccinaties hebt voordat je het land binnen kan komen. Dat is op zich geen nieuwigheid. Ook Curaçao eist eigenlijk, niemand kijkt ernaar hoor. Er wordt eigenlijk niet op gecontroleerd en dat is geen goede zaak. Maar als jij van een endemisch land komt met gele koorts, is ook de eis op Curaçao dat je een gele koortsvaccinatie hebt. En de reden daarvoor is dus omdat wij de vector hebben die gele koorts kan overbrengen. Dus het idee om vaccinaties te eisen in de sfeer van reizen, dat is op zich geen nieuw idee. Wat misschien wel nieuw is, is dat het nu gaat om een respiratoire aandoening. En daar doen we het meestal niet voor. Maar deze is zo raar en zo snel verspreidend, met zulke ernstige complicaties waar we wereldwijd van hebben gezien, dat dat nu in de kaart zit. Of dat nou voor eeuwig doorgaat, dat is een andere vraag. Maar wil je op een korte termijn wel met elkaar tot leefbare wijze komen, dan is dat iets dat je, zelfs al komt een overheid er niet meer, dat reizigersorganisaties dat wel zouden kunnen gaan eisen. Laatste vraag voor de heer Rhuggenaath over wat u zojuist zei over winstbelasting en verzamelloonstaat. Dat is dus uitgesteld tot 30 april. Hoe moeten mensen of bedrijven of administratiekantoren dat indienen als ze niet naar hun werk mogen? Ja, dat is inderdaad een goede vraag. En daarom blijven we in gesprek met de privésector. En de Belastingdienst is ook, laat zeggen, open voor enkele versoepelingen. Wel is het zo dat wij het uitstellen, maar bijvoorbeeld dat wij niet gaan aflasten dat die aangiftes ingediend moeten worden, maar wel met betalingsregelingen enzovoort, versoepelingen toegepast kunnen worden in verband met de liquiditeit en de impact van de lockdown op bedrijven. Maar verder hoe dat geregeld wordt, durf ik nu niet te zeggen om geen incorrecte informatie te geven. Si, mi no sa ken ta bai kontest'é. Mi a hasi un par di kalkulashon, anto si mi por a komprondé te ainda si mi kue e kantidat di personanan ku a registrá pa bakuná huntu ku esnan ku a bakuná, si bo dividí dor di e populashon ku mester wòrdu bakuná, bo ta yega ongeveer na 75%, saliendo for e punto di bista ku segun mi boso a papia di 106%. 106 mil hende. Dus segun ami nos ta na 75% awor aki? No, menos? Mas? Kuantu porsentahe nos ta awor aki na e momentonan aki? Dòkter Semper por ta promé òf dòkter Gerstenbluth? Kua ku ta? No, no, first of all, realisá ku esaki ta un proseso ongoing, e virus aki. WHO mes tin ku definí herd immunity te den detaye pa e virus spesífiko aki. Esei ta promé. 66 mil 967 mil hende a registrá. Di nan un parti grandi, 43 mil, a haña un shot mínimo. Si nos herd immunity laga nos kue 106, ku bo ta bisa, pasobra e 106 ta basá riba 18 aña pa bai ariba, anto nos tin ku bou di 67%. Pero, dor ku nos tin ku definí, nos no ta papia di porsentahe. Nos tin 85% ta papia di dje awor aki. Obviamente, pasobra esei ta un aanname hopi safe, hopi haltu pa mayoria virus. Pero WHO por bisa bo tambe mañan ta 90, ta 95, òf ta 75. Na momento ku 85 ta den mundu di siensia un sifra aseptá ku tambe ta hopi serka di lokual nos mester. Populashon. Dus, anto, e no ta splika, anto, e ta bisa bo en berdat asina. Mi pregunta ta spesífiko, un bia mas mi ta bolbe ripití. Bon? Dan nos kontrolá. Dikon pasobra nos ta bai 2 siman atrobe den un lockdown. Filuna bo nos no sa kiko ta pasa. Bon. Bo tin, mi, nos por haña e figura atrobe? Dus bo tin awor aki kantidat di hende ku sita 66 mil. Well, 67. 12 mil a bakuná kaba. No ta berdat? Dus, 2 mil. Si, esei ta nifiká ku bo tin ongeveer 78 mil hende ku ta programá pa bai bakuná, korekto? No. Si mi mag mustra ratu. Ok. E 67 mil aki, ta, den e 67 mil, tin e 45 mil kaba. Korekto. Dus, mi hende programá pa na e momentonan aki awe ku lo bai haña na di dos vakuna total ta 12.786 ku 66.900. No, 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 no. Laga mi splika. 67 mil ta hende ku a bai vakuná i no a bai vakuná ainda. Korekto. 45 mil a haña minimal un angua. Pa bo kuantu ta esunnan ku ainda mester haña di dos angua, bo ta 45 mil kita e 12 mil fo'i dje. Si, pero anto kon mi vraag? Den, laga nos kuminsá na 66 mil, bo tin e 45 mil nei. Klopt? Si. Sobra nan tambe tin un sita pa e di dos. Korekto. Ok? Dus nos tin 66 mil hende ku tin un sita pa pasa vakuna. Kuantu pasa kaba? 45 mil. 45 mil hende, no, ken a kaba ku ku e proseso ful? 12 mil. Pero nan ta parti di esaki si. Si, wel, dus. No, wara, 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 wara. E pregunta ta spesífikamente, ora bo kohe e porsentahe di hende ku mester pasa bakuna, ora bo dividí den poblashon ku bo sa ta papia di 106 mil, 103 mil, ora bo kita tur hende, bo ta papiando ongeveer di 22 pa 26 mil hende ku ainda no ta registrá pa bin pasa bakuna. Sí, sí, sí. Bo tin ku kohe, bo tin ku kohe e 6 mil. Sí. Sí, ku ongeveer bo sa ta bisa ku Mester yega na dje. Anto kuantu hende tin ei riba ku ta bai pasa tur dos bakuna? Ei riba, kuantu? Ota señora Iralis por duna un tarato regresa bak. Sí, sí, ta bon pa mi para ketu pa bisa ku m'a komprondé e splikashon bèrdat, pero bo no por wak e één op één. Ke mende bo no por wak e ku 67 mil hende a registrá, ku 67 mil hende tin ku haña dos bakuna tampoko. Dikon? Pasobra manera nos ta splika, un hende ku haña COVID den e último 6 lunanan ta haña un bakuna so. Bon, ke mende den e último 6 lunanan, mi ta kere kolega esi por papia djesei, nos a tin hopi kaso di COVID den nos último 6 lunanan. Ke men hendenan ei ku un bakunashon mes nan ta kla kaba. Esei ta algu nos tin ku tene na kuenta. De facto nos falta awor aki nos tin na 67, bo ban bisa 70 mil na bo tin, bo ka yega 90 mil, 100 mil pa bo por yega e. 90 mil kuantu por yega? Korekto, e 106 mil bo tin ku Ok, yega. ora kuantu porsentahe ta? Kuantu porsentahe Sí, ta? konteno. 85% ongeveer di bo komunidat di 18 aña bai ariba pasobra nan ta bin awor aki na remarke pa haña bakuna. Na kuantu nos ta awor Anto aki, ta señora? p'esei mi a bisa tambe, ta p'esei ta opschaal, ta p'esei awor aki bo ta krea tambe oportunidat ku hende por walk in. Paso nos sa, nos ta hopi leu, nos ta na 70 mil kaba ta bai, bo tin hendenan ku no tin akseso na telefòn òf no tin akseso na internet, tin hendenan ku ta gusta gewoon yega para registrá bakuna. Netamente p'esei pa alkansá henter e pueblo e ora ei, henter 85%, nos a amplia awor ku bo por walk in tambe. Mi ta kere esaki ta kontestá e pregunta un tiki. No? Puntra Puntra spesífikamente, atrobe. na kuantu porsentahe nos ta awor aki ke sifrasnan ku esnan di dikon? Nos tin 2 siman pa bai pa lockdown. Bosan tin ku papia di sifras. Kuantu hende ta bai tuma bosan pa dia den 2 siman aki pa nos por yega loke bosan ta papia e 106 mil? Dikon? Pa ora nos yega fin luna ku bosan no bisa nos no yeg'é, anto nos ta bai verleng. Dus nos mester sa kuantu hende ta bai vakuná. Pues bosan ta kalkulá pa dia Sí, sí. pa bosan por yeg'é. Pessoas ta ongeveer 2000 pa hende. E ta alkansabel? Si nos tin ku vakuná 106 mil hende, 70 mil ta registrá, laga nos asumí ku nan ta bin tambe. 70 mil gedeeld door 106 maal 100 ta 66% ta ready. Falta 34 34%. Òf fásil, 106 mil kita 70 ta 36 mil hende falta. Nos ta dependé, sí. Esei signifiká ku tin 36 mil hende ku tin ku registrá i vakuná, Ainda. asumiendo ku tur ku ta bin na remarke, nos tin un kapasidat di mas o ménos 10 mil hende. Dus teórikamente, teórikamente, den un siman, si tur hende registrá, ku por registrá bin, den ménos ku un siman tur a haña un vakuna. E kapasidat t'ei, pero naturalmente nan tin ku bin tambe sí. Esei ta kontestá bo pregunta? Wiskunde nunka tabata mi subject mas fuerte, pero tiki hoofdrekenen sí. Remarká tambe riba loke ku kolega Dr. Jerry tambe ta bisa. Pa fin di aprel, tur hende na Kòrsou ku ta 18 aña bai ariba, ku ta deseá di haña e bakuna, mester por a wòrdu bakuná. Paso e kapasidat t'ei. En todo kaso, mi ta bolbe ripití atrobe. E ta bai pa aki 2 siman, fin di aprel atrobe, pa bosnan tin e poblashon ku bosnan ta yega na 106 mil ei. Mi ke un hende splika mi aki si nos ta bai yeg'é sí òf no. Mi, wel, tin un ter, laga nos kita het over sí of no ku sifra, no? Laat mi purba aklará algu. Meneer Sulvaran, bo pregunta al kaso. Let's be clear. It's fine. Awo, no a brua e kantidat di ku mester vakuná ku ki ora nos ta bai terminá. medida, pasobra esei bo a inferí na dje. Esei no ta bo readout mas importante. Bo readout importante ta e druk di contagionan riba hospital y riba nos hendenan. Esey ta. No, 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 no. E ta, mi sa cu bo sa. Bai cera e economia, tin comerciantenan eyfo ke sa specificamente con e procedura y cuanto tempo mas tin cu vacuna pa ora tin hende no ta bai perde trabou y nos ta comprende esey completamente y nos ta completamente, nos a pasa e discusion Pero meneer caba. Sulvaran, permiti mi caba. Wak. Si bo a komprondé mi, pasobra atrobe bo ta hasié. Bo ta bisa mi ku bo a komprondé, pero bo ta mustra riba e bakunanan komo read out pa medida. Anto esei no ta korekto. E medidanan no ta dependé di e kantidat di bakunanan primariamente. E ta dependé di e kantidat di kontagio plus e druk riba hospital. Pa di dos, bo ta yuda bo pais si bo bakuná mas tantu posibel. Pero bo readout principal ta e druk riba hospital, meneer Sulvaran. That's number one. Ke men por fabor, laga nos no brua e konan ei. That's number one. Number two. Nos no sa esei. Si, pero e ora ei, e, e, e ora ei e ponencia ta esei ta e motibo di kon mi ta purba bisa esei. E ora ei e drive pa bakuná, etc. Esei no ta esun ku ta bai kita trabou di hende, etc. Esei por sigui aunke ku bo a baha medida pasobra bo kontagionan a baha, etc. Ke men, pasobra esei ta lokual bo ta infiriendo, en dat is niet noodzakelijkerwijs waar. Ke men di, ban trankil. Lokual nos tin ku hasi ta sòru pa e kontagionan baha i sòru pa bakuná. Pero si e kontagionan baha konsiderablemente, asta si bo no a alkansá, esei no ke men di ku e medidanan lo keda keda haltu manera nan ta awor aki. That's not true. Ke men p'esei mi ta bisa laga nos no brua e konan ei den otro. E read out pa e medidanan ta e kontagionan i e embergadura ku e tin pa hospital. Anto bo por sigui paso eigenlijk lokual tur hende ta papiando di dje paso nos ta tover ku sifra e 85% manera bo tambe ta bisa manera tur hende ta bisa ta awor aki basá riba e 18 plus pero kòrda bon ku na dado momento lo bo por bai bakuná esunnan mas yòn tambe paso eigenlijk bo herd immunity ta basá riba henter bo poblashon. Si no. Un secondo, un secondo, Subaran. Bo ta haya oportunidad pa un ultimo pregunta chikito mas. Doctor Semper, por favor. No, dis mi ke duna algun sifra di un pais ku ta hopi mas leu ku nos, manera nos a papia hopi bia di dje, di Israel. Israel den momentonan aki ta nèt riba 60% di bakunashon i bo ta mira ku nan peso riba nan poblashon i riba nan salubridat i hospital a kuminsá baha konsiderablemente. Naturalmente bo mester bai wak ta ku kua variante nan tabata bezig kuné, primordialmente, pasobra esei tambe ta hasi un diferensia. Pues, por ta esei por indiká mas o ménos, pero manera dòkter Gerstenbluth ta bisa, e no ta grafted in stone, bo esaki no ta un siensia ku bo por garantisá één op één. Ta bo tin ku wak e kontagionan i bo druk riba hospital pa bo bin ku maneho. Echo ta si, mas lié hopi hende bakuná, ya, pasobra e ta esei ta e short term and quick solution, mas lié bo ta baha e peso riba bo admi ziekenhuisopnames, mas lié bo por kuminsá tradusí esei den maneho. Anto, si nos no a comprende bo pregunta, ami ta curasha haci atrobe di otro un forma, laga nos, paso bo pregunta tin un cosa den mi ta sinti cu nos mester aclara. Anto, por fabor haci atrobe. Mi ta asumi cu mi ta bay bo tras cu bo ta bisa cu fin di luna awor e candidato cu bo ta menciona aña un vacuna caba. Mi ta tin otro pregunta pa señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, tin hopi dje bakunanan ta papia di un efektividat di ocho luna òf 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 entre laga nos bisa seis luna. Anto e preokupashon ta bolbe sigui atrobe. Nos a puntra esei un bia kaba i nos ta bolbe puntr'é atrobe. E ekonomia ta dependé di bakunashon. Dus esei nos sa. Anto e kuido intensivo nos no por tuma mas riesgo net. Esei tambe nos ta kumpli. Kiko ta bai pasa na momento ku nos yega na e kandidat ku señor Semper ta bisa, ok, 30 pasa e di dos bakuna, kiko ta pasa despues di entre seis pa ocho luna? E, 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 si, danki, meneer Sulvaran. Segun mi mas hende a kontestá den e direkshon ei kaba, mi sa sigur ku Professor Duits tambe a bis'é diferente bia, wak, e getal di seis luna ku ta efektivo ainda òf e ta traha ainda, ta basá riba e datos ku bo tin te ku awor aki. Bo tin apenas un par di luna rònt mundu ta bezig ku henter e programa di bakunashon. Ke men di manera tempu ta sigui, bo ta haña mas datos, anto por ta masha bon ku aki dos luna nos ta bisa e ta, en todo kaso nos sa ku ocho luna ta bon. Por ta aki kuater luna nos ta bisa ta dies luna. Por ta aki un aña nos ta bisa un aña i mei. We don't know. Ke men e echo, e pregunta ku bo ta hasi ta basá riba e kerensia ku seis luna ta is written in stone, e no ta. E por ta wèl ku e ta dura mas largu. As a matter of fact, tin indikashon ku no sa kaba, pero e tin di haber ku e kantidat di datosnan ku bo a logra di haña te ku awor aki ta solamente seis luna. Ta di rònt mundu, si bo wak Israel, si bo wak Inglatera, bo wak Merka, nan ta esunnan ku ta loop voorop den e bakunashon den nan pais. Anto a base di e kantidat di datosnan ku eseinan ta generá, bo sa ku awor aki ku en todo kaso seis luna e ta efektivo. Pero mas i mas datosnan lo drenta, anto esei ta lo yuda bo prognostiká mas mihó kuantu tempu na tur e bakuna lo ta válido òf efektivo, si bo ke. Mira ku dòkter semper tambe ke bisa algu, despues tambe inmunólogo. Señor Sulbaran, pa pa yuda tur hende na kas komprondé e kòmbersashon aki, si bo a puntra nos e mesun pregunta den novèmber aña pasá, nos la bisa bo En todo kaso e bakuna ta traha un luna. Si bo puntra nos den desèmber, lo nos a bisa bo e ta traha dos luna. Esei nunka a nifiká ku e ta traha un òf dos luna so, paso entretantu seis luna pasa, nos sa esei. Kòrda kiko semper nos a bisa, i ami espesialmente, nos ta bai bisa boso tur loke nos sa, i loke nos no sa, nos no sa. Teinda seis luna so far so good. Danki. Sí, no, colega, no, sí, colega More of the same. Sí, more of the same. Colega Dr. Jerry a spliké, en berdad. Te ku awor aki nos sa ku tur e bakunanan duná ta funshonando. Ke men di nan tin um, inmunidat te ku awor aki. Otro luna ku bira shete luna, nos ta bisa shete luna pasobra Tantu tempu asina nos tin ta bakunando mundialmente. Ta loke kual ku kolega Dòkter Cherry tambe a bisa. Danki. Ke meni e seis luna ei no mara na dje pasobra e no ta e no ta e no ta un sifra ku bo mara bo mes na dje, e no ta konta. Un epidemia semper bai, un epidemia ku un virus nobo bo ta wak e day by day. Te ku awor aki nos sa ku tur e bakunanan ku a keda apliká na mundu nan tin efekto. Anto awor aki nos ta seis luna verder. Ke medi otro luna ku nos tin shete luna verder, nos por bisa tur e bakunanan ku tin shete luna den mundu nan ta efektivo. Asina bo ta keda wak. Danki, señora Iralis Jansen. Siguiente pregunta, Lisandra Trinidad. Sí, pa señora Jansen mes. Tin grupo di risiko ku a tuma nan promé vakuna na Poli. Awor aki nan ta un poko preokupá ku ta manda nan kazèrne Marina, anto ya nan ta pensa ku Na poli bo ta mas serka di hospital. E personanan ei ke tu bai nan tin ku bai kazèrne òf tin un fasilidat pa nan bai poli? Sí, na tur bakuna ku loke ta trata Pfizer, e di dos shòt bo ta yende na Marina Kazèrne na Parera. Anto na Marina Kazèrne na Parera tambe t'e mesun struktura ta konta ku na poli òf Sambil òf un otro kaminda. Einan nan tambe tin ambulans presente, tambe tin dòkternan presente. Tin e fasilidat a wòrdu kreá pa hendenan grandi por ehèmpel Nan por drenta e busje, anto e busje mes ta hiba nan ten dilanti na e porta ke men pa nan no mester kana. Ke men e ta e mesun struktura tin ta usa na Marina Kazerna Parera. Ke men di hende nan no mester yun tiki preokupa di riesgo of algo asina, no. Pa Dòkter Semper, e grupo di medikonan a yega, nan a bai yuda den CMC, kon nan a bai preshon riba e personal ku ta laborando einan I nan ta bai yuda tambe den proseso di vakunashon na e sentronan. Sí, a yega un grupo basta grandi di médiko, enfermera tambe. Ta dos grupo nan ta. Un grupo a bai yuda na CMC, anto un grupo a bin yuda nos ku e parti di opservashon den e diesinku minüt despues di bakunashon. Nan ta laborando kaba huntu ku nos kolega i rumannan dòkternan yu Kòrsou. E esfera ta bon, nan ta bisa mi semper nan ta hopi kontentu di bin yuda i kasi tur ta bisa mi, pasobra mi ta bisa nan, Jammer ku bo bin te Kòrsou, danki pa bin yuda anto bo no por disfrutá di nos playanan. Un pa un, sin eksagerá, ta bisa mi, Mi no a bin aki pa vakansi, m'a bin pa yuda. Anto, kada be ku un bisa mi koi kasi mi ta haña e impreshon ku ta un kos ku nan a spreka af, pero e sinseridat di hendenan aki ku ta yudando nos, pasobra sufisiente dòkter gewoon nos no tin awor aki i nos ta hopi wèlkòm ku nan ta yudando nos. Sí, mi pregunta pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter, mi pregunta ta no, último tempunan òf for di aña pasá ku personanan a kuminsá fayesé, mi no sa ku tin un data, no ta bai pa kada hende personal, pero kiko tabata e kondishonnan di salú di hendenan ku a fayesé a konsekuensia di covid? Naturalmente mi no por bisa di tur, pero bo ta mira si ku faktornan di riesgo ku ta konosí ta hunga un ròl importante. Bo ta mira ku e mesun faktornan ku nos ta bisa semper t'ei presente, ke men di edat ta konta, nos ke tu bai, ke men no ta asina ku hendenan di mayor edat di repente no ta fayesiendo. Bon, nan tambe ta den e grupo ku ta fayesé. Ke men di 65 aña bai ariba, 85 aña bai ariba, nan tambe ta forma parti di e grupo ku a fayesé. Pero nos ta mira mas hende yòn tambe ta wòrdu afektá. Anto hopi bia esunnan ku ta yòn nos ta mira ku obesidat ta un faktor di riesgo sumamente grandi. Foral ku bo por a ripará si bo ta papiando ku hende ègt hopi yòn, bo mester pensa, mester tin algu, no? Mester tin un motibu dikon. Anto e tin. Anto hopi bia ta obesidat. Ke men hende ku ta heavy set, hende ku tin peso di mas, esei eigentlik bo por bisa ta e faktor di riesgo di mas importante. Dòkter Jerry Semper tambe ke logra esaki. Dòkter. Sí, echo ta ku e faktornan di riesgo ta hopi importante, anto echo ta tambe ku mas salú bo ta, mas mihó bo ta wanta e sla di covid. Pero no lubidá ku esunnan super salú ku wòrdu infektá ku no ta sinti nada, nan ta yuda plama e vírus sí, Seka esunnan di riesgo, posibelmente nan mes famia of hendenan di edat. Pues, ta dos kos separá, unu sí ta importantísimo pa bo ta den bon shape, pero lo bo sigui plama e vírus seka esunnan ku ta den ménos kondishon ku bo, anto esei ta un bon kos pa nos tur tene kuenta kuné, manera mi a bisa, ban pensa mas riba nos na lugá den ami. Danki Dòkter Semper. Pa e siguiente pregunta nos ta bai pa Khalil Guribali. Khalil. Si, felis atardi, Khalil Guribali, ons Radio Curaçao. Mi kier a bai bek riba e pregunta ku mi kolega Neftali a hasi tokante di aeropuerto. Mi ta kere Men Pres lo haña Men Pres su reakshon tambe. Men Pres, awor ei Dòkter Izzy a bisa ku ta bai bini for di Hulanda, si mi no ta erá. Of ta, ya, ta bai bin un avion ku ta TUI plus KLM. Pero mi pregunta ta na e momentonan aki, meneer Nefty tambe a puntra awor ei, si dado momento nos por sera frontera pero solamente pa dòkternan i E enfermeronan esnan ku tin ku yuda ku nesesidat den e pais aki pasobra Kòrsou ta sera aktualmente. Ki ki e motibu prinsipal ta ku nos di Kòrsou aktualmente ta laga hende bin bin kana keiru bin plama covid? Esei ta mi pregunta. Ta kere dòkter òf òf min pres por kontestá. Min pres promé. Na promé lugá nos no a sera frontera nunka. A pone restrikshonnan riba buelonan. Na dal momento tabata unicamente, a bisa, avionnan por a sigui bin, e parti di transporte di mercancia, etcetera, dus cargo, semper, y tambe dal momento specialistanan cu nos ta tin mester, por ehempel pa nos sector di cuido, cierto expertonan cu tabata di importancia pa nos pais, ke men di ta tin restriccionnan ki tipo di pasahero lo por bini. Asta dado momento ni residentenan, hende ku ta biba akinan no por a bini. E pregunta ta ku nos tin motibu awor aki pa bai asina leu. Nos no tine, asta ta asina ei ku menshonando e bolumen di pasaheronan ku tin riba buelonan aktual, nos ta puntra nos mes tambe ta pa kon largu nan ta bai sigui bula. Nan a baha. kisas frekuensia di buelo pa siman, pero nos tin ku tene kidou ku nos ta un isla i si bo bini ku restrikshonnan sin bon motibu, aweró air service ku bo a traha hopi duru pa bo tin, por ehèmpel pa bo turismo, pa bo negoshantenan, empresarionan akinan tambe por hasi negoshi internashonal. Restablesé esaki, esaki debe tuma hopi esfuerso atrobe. Ke men di ora nos ta tuma e desishonnan aki, nos ta wak tur kos den balansa i pa lokual ta bo pregunta, serament di frontera nos no hasi nunka. Ta bini ku restrikshonnan, mas tèstnan etsetera pa stòp hendenan pa drenta i mi sa ku tin hopi pregunta ku nos ta haña tambe ta pakiko Ta turistanan nos ta laga manera bo bisa bin keiru. Pero kòrda ku hopi be ta nos hendenan mes ku ta bia. Pasobra temporada di fakansi mi mes tabata haña pregunta ku si mi por bai fakansi, mi por yega bèk Kòrsou, lo mi por regresá bèk Kòrsou? Ke men riba e buelonan ei tin gewon residentenan di Kòrsou tambe. Studiantenan ku ta bin bèk. Bo tin asta Empresarionan ku ta òf hendenan ku ta traha na Hulanda dado momentu a bin Kòrsou i keda pa temporada largu trahando for di aki risibiendo nan klientenan òf hasiendo trabou pa nan doño di trabou. Ke men di tur esaki bo tin ku tene kuenta kuné. Si tin motibu, ein bòlte, ku nos tin bin ku restrikshonnan pisá atrobe pa protehá e pueblo aki na promé lugá, Nos lo hacié, pero awor aki no tin motibu pa bai dje leu ei. Mi no sa keda suficiente cla, sino. Bon ya, mi ta kere minister a splica basta, pero djis pa añadi un cos. No semper bo tin cu corda, e pregunta ta al caso, mi ta comprendele tambe, ta hopi hende a haci mesun pregunta trouwens, ke mi ta kere bo ta vocifera pa mas hende afo cu tin e pregunta ei. Ke mi danki, pero Wak, na kada medida ku bo ta tuma, it, it must make sense, no? Bo ke logra algu ku e medida. Anto awor aki ku e insidensia ku nos tin na Kòrsou, poko dia ei nos tabata e pais na mundu ku ta tin e insidensia mas haltu ku tur otro pais. Kende otro pais mester tin miedu di bin Kòrsou, no al reves. Anto ta asina ku si bo insidensia ta mas haltu di un otro pais for lokual e bin, e ora it doesn't add value, e no ta make sense pa bo no laga nan bin. Ta bo ta plama mas tantu. Mi sa si esei ta duidelijk. Ke men di e tin ku tin un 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 efekto adishonal si bo ta bisa e gran parti di bo di bo riesgo ta bin dor di laga e trinta i pico hende o cuarenta i pico hende bin Corsou si esey ta haci bo daño of nos mes ta bezig mas tanto cu otro pa bezig di plama. Anto awor aki e cantidad di contagionan na Corsou ta sumamente halto. Anto esey no ta e peligro di mas grandi. Siguiente pregunta. Ayera nos a tuma nota cu a saca un comunicado, si mi no ta era, di boso cu ta gobierno cu boso no tin conversacion cu Hulanda. Con e conversacion e a bay? Boso di gobierno? Si, mi sa boso a conversa cu personanan pa tocante covid. Kico ta e conversacionnan cu boso ta tin? Boso di gobierno? Un conversacion cu Hulanda, en todo caso ami, mi no sa di GMN si por ta tin. Vier landen overleg, pero segun mi Dòkter Arias i Dòkter Izzy Gerstenbluth ta tin un kombersashon ku Rei Willem Alexander. An, ok. Si, esei no ta e promé bia ta e rei de bes en kuando e ke, sorry mi no a komprondé ku. Tambe, ya, anyway, leu mai. Um, uh, uh, rei de bes en cuando e ke hiba palabracionnan, e ta interesá di kiko ta pasando, e ta busca informacion di tur e, e seis islanan, anto de bes en cuando e ta puntra pa par di hende informé over di e stand van zaken akinan. Anto esei a sosodé en berdad ayera, bo tin rason. Anto ta nos tres a papia huntu, ta uh, Dòkter Arias, Dòkter Merkies di hospital, Dòkter Merkies a konta kiko ta pasando na hospital, kiko e medidanan ta ku nan a tuma, kiko e e entere covid uitbraak ke men p'e òf pa hospital. Dòkter Arias a papia over di bakunashon, anto ami a duna e mesun informashon ku mi ta duna pueblo. Nos ta bai mesora pa Erwin Scarbay. Erwin. Sí, bon tardi. Un pregunta pa kisas Dòkter Semper por splika esaki. Ta tin un piek ku ora Pfizer a yega pa ban bakuná a hopi registrashon a drenta i awor aki un kambio pa bai Moderna. Bo a ripará un bahada di interesadonan pa bakuná di esaki? Tin dos kos, mi no tin e sifranan fo'i kabes pero e E kantidat di hende ku a registrá pa dia baha un tiki, pero tin dos motibu. Unu, ser humano ta un, nos tur no ta deal ku kambio masha bon. Esei ta hopi komprendibel. Ni maske kuantu nos splika, ami sigur i e tim aki sigur ta komprondé Dor ku no ta e hende su materia, soba dje mi ta pidi bo tuma un angua, anto bo ta sinti bo bon bon. Soba dje. M'a yuda trese bo teinan seka mi, anto ora bo yega m'a kambia kos. No ta ni relevante ta dikon m'a kambi'é, pero den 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 tratamente mediko bo mester keda konsistente. Pero E téknika aki tin bia no ta aplikabel den un pandemia, manera nos mes a mira. Pues nos ta bai hasi nos bèst pa sigui informá, pa subi e number mas, nan mas, pero tin un di dos motibu. No lubidá ku awor aki un gran grupo den tur tomo di desishon den un komunidat bo tin un grupo grandi ku na komienso ta bisa bo sí mi ta bai e, anto tin un grupo ku ta bin su tras ku tin duda ainda. Net na momento ku nos a bisa nos ta bai di Pfizer pa Moderna, e grupo ku a bisa sí ya a registrá kaba. Ke men awor aki ta p'esei mi ta pidi e grupo ku ta biniendo ku no a tuma nan desishon, sea paso nan no a komprondé òf paso honestamente nan no ke ta nan kurpa, Nan ta nan no ta registrando paso esun ka bisa si y dicidi trempan haci e caba. Dus e dos factornan ey, consistencia ka wordo cambia y respecto cu ta mesun remedi y esunnan cu a bisa si y cu tabata sa esaki caba a registra caba. Anto nos ta sigui combersa cu tur hende. So manera nos ta bisa nos ke pasa informacion pa tur hende tuma nan decision trankil pasobra ta nan curpa, ta boso curpa. Kisas e porshento, 85 porshento, ta trese un tiki konfushon. Un por ehèmpel, un Semarta ta bisa nos ke 34 mil hende bakuná. Esei ta nos range. Kisas por implementá esaki pa nos tambe bisa, bo sa nos ke yega na 90 mil hende en plas di 85%, porshento di esei ta trese konfushon. Kiko bo ta pensa di esaki? Mi ta pasa palabra pa dòkter Ezi. Schoenmaker hou je bij je leest, ma siña mi les, ke mi laga e papia di epidemiologia. Oya, e ta e ta e ta un cuestion kico bo ta prefera prefera no. Bo tin cu splica dicon bo ta yega na un cierto cantidad. Ke mi si mi bisa bo 85% di 175, anto mi ta tuma un cantidad halto no, manera mi a bisa caba. Awor aki pasobra ainda a base di conocimiento, a base di kico a wordo di test caba si of no, E eskoho ta pa bakuná di 18 pa riba. Una bes ku tin mas datos ku bo por safely bai bakuná otro otro gruponan tambe, eseinan tambe lo wòrdu akapará. Bon, that's the idea. Awor, si bo wak atrobe herd immunity, bo ta dèk af riba henter bo poblashon. Henter bo poblashon ta konsistí di e hendenan ku ta registrá, plus ku bo sa ku tin mas hende ku ta biba na bo pais ku no ta registrá. Ke men, si bo ta tuma 175 mil hende, idealiter por lo menos, atrobe, por lo menos 85% di 175 lo mester wòrdu bakuná. Por lo menos, pa bo bai den vecindario di herd immunity. Bon? Awor, 85% di 175, 8 and a half times 17 and a half. Bon? Ta 80 mil plus 35 mil ta 115, 120, 120, 125 mil hende, ongeveer. Plus mas. Lo ta 130 of 140 mil. 134 mil. Si bo ke un getal. Pero e punto ta, wak, si djis pa bo komprondé kímikamente, mi por duna e sifra 134, 135, pero eu ori abalo sinta nan puntra mi di kon 135 di kiko di unda e getal ta bin. Ke p'esei eksplikashon tin un sierto porsentahe di populashon ku tin ku wòrdu protegá. Pa bo purba alkansá herd immunity, pa bo protehá asta esun ku no ta bakuná. Kon a bai ku e bakunashonnan na Salú pa Tur? E personanan indokumentá kon esaki a kana? Kuantu persona bo sa registrá kaba pa ku esaki? Sí, di e sifranan di loke ta trata Salú pa Tur, mi no tin nan tur pará huntu ku mi awor aki, pero en bèrdat einan nan ta wòrdu bakuná e personanan indokumentado. Nan a bakuná semper e mesun doelgroep ku nos a usa pa henter komunidat. Ke ministerio nan tambe a kuminsá ku e 60 plus, awor aki nan tambe ta bezig ku e grupo di 18 pa 59. Pero kuantu eksaktamente mi no tin e sifra ei parat. No, ke ministerio nan nan ta traha via di nan sistema ku Salú pa Tur ta un sistema ku ta konosí pa e grupo di indokumentados. Ultimo pregunta, Den historia Spanish flu a mata 40 pa 50 hende, smallpox den historia 300 miyon hende. Dikon nos a teme pa covid asina aki? Ki na ki momento bo bisa covid ta un deadly disease? Na ki momento bo por bisa, por ripiti e pregunta un rato? Dus, Na ki momento bo por bisa ku covid ta un deadly disease? E ta registra komo deadly disease kaba? E ta registra komo deadly disease for na momento ku WHO a publika covid 19 komo un public health emergency of concern. For na e momento ei e ta un deadly disease, anto ya ta un pandemia, el a wòrdu aangekaart tambe komo un pandemia. Danki señora Iralicia. Dòkter Gerstenbluth. Mi djis kier añadi algu no, mi ta kere ta importante no pa wak nos por wak kon nan mundial ta manera Iralis ta bisa WHO a decreta basta tempo pasa un public health emergency of international concern pero locual pa nos ta importante pa wak e efecto local no wak kico ta pasando aki. Anto ta bon ku bo ta hasi pregunta pasobra hende ta bisa esei. Hende a bisa esei asta dos tres siman pasá. Ora a presentá e sifranan di dia nan bisa si e porsentahenan ta meskos ku un den un seizoen di grip. Bon, awor e porsentahenan ku nos ta mira no ta normal pa nos pa un seizoen di grip. No ta normal. Por ta den paisnan grandi, paisnan ku tera friu nan sa haña mas hende ku ta bai hospital ku nan. Akinan na Kòrsou Pa e ultimo decadanan nos no a mira e tipo di cifranan aki over di un grip. Ke men esaki no ta parce ni leu un seizoen di grip na Corsou. Esei ta uno. Di dos, ami nunca no a mak mei un seizoen di grip cu ta dura mas cu un aña. Nos ta bezig mas cu un aña. Esaki no ta bayendo, e ta keda bai den den olanan durante mas ku un aña largu. Esei tampoko nos no ta mira ku un seizoen di grip. Mi no sa kon bo ke kategorisá un seizoen ku ta a kompará tur e seizoennan den henter un aña. Bon, ke men ku esaki no ta normal ku un seizoen di grip, esei mes ta obvio. Di tres. Nos tur sintá akinan. Ki dia nos a mira tantu hende den nos hospital pa un malesa? Ki dia? Mas ku un tersera parti di e kamanan den hospital ta wòrdu okupá dor di hende ku tin covid òf pa motibu di covid ku nan ta den. Ta tin un momento ku bo a yega kasi 50% di bo kapasidat di kamanan den hospital pa ku covid. Inkreibel! When did that ever happen? Nunka! Anto wak e kantidat di mortonan, lokual a mustra mas trempan awe. Ku den tres siman di tempu bo a verdrievoudig e kantidat di mortonan ku bo ta tin pa henter e malesnan aki te ku kuminsamentu di mart, te ku mitar di mart. Ken ultimo tres simannan wak e subida, pasobra ta tin un kambio den e virus. Anto ki dia, ki aña nos a mira e kantidat di malesa, e embergadura riba nos pais, e kantidat di hende ku mester wòrdu atmití na hospital, e kantidat di hende den un intensive care i e kantidat di hende ku a muri dor di un malesa aki na Kòrsou. Anto esei mester ta bo readout. P'esei e ta un deadly disease. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth y ke palabra ke splikashonnan aki nos yega na final di e rueda di prensa di awe pero prome ku nos klausura e ultimo palabra ta na nos prome minister. Premier. Sí, danki. Danki pa e preguntanan. Mi tin ku bisa ku apresio pasobra netamente varios di e preguntanan tabata toka Sifranan, Ki ora nos yega herd immunity, kuantu hende nos por vakuná, kuantu hende nos por logra bakuná den kuantu tempu, kiko esaki ta nifiká tambe. pa tur loke nos ke hasi den nos pais, sea ta trabou, empresa, deporte, etc. Aktividatnan sosial, kisas asta un dia farándula bou di sierto kondishon. Tur esaki nos ke bai purba hinka den un roadmap ku nos lo por presentá na nos pais komo un perspektiva, un kaminda di kana, laga nos yam'é tanten un roadmap. Esaki pa nos tòg tin un motivashon kolektivo. Manera nos a yegi bisa i mi a sita dòkter Fauci algun momento ku pa nos derotá e covid aki nos mester di akshon kolektivo. Tur hende, henter komunidat. Anto ku e perspektiva ku nos ke presentá aki i mas konkreto posibel, asta den sifranan ku indikadornan, si bo papia di roadmap, laga nos yam'ele e wegwijzernan ku ta bisa kon bo tin ku kana pa yega, anto kiko lo bo tin e ora ei na kaminda, esei mester duna nos e empuhe pa nos sigui bakuná. Awor ei nos a papia di deadly disease, anto sin kontestá den mic, m'a kontestá pa mi mes, mi di pa mi e ta deadly tur dia. Paso ami simplemente, so tin bes nos ta wak sifra i nos ta pensa riba hende, pero awoki nos konosé hende. Hende ku ta pèrdè ruman i mama. Òf yunan ku ta pèrdè mama. Kada un di e sifranan aki tin un kara. I esaki ta nifiká ku kolektivamente nos tin ku hasi tur loke nos por pa spar bida di nos mes, nos famianan, nos koleganan, nos sernan kerí. Buska informashon si bo tin duda. Pero asta si bo tin duda, manera un kolega di mi aki riba bisa mi, Wèl, mihó mi tuma e bakuna en bes di tuma e vírus. Seriamente, laga nos ban bakuná. Esaki ta e mihó manera pa nos yega na un stabilidat den tempu ku ta pone ku nos por yega un bida normal sin ku kada tabatin tempu nos tin ku bin papia di lockdown atrobe. Laga nos, pasobra esei ta den nos balornan, ta parti di nos ser, ta parti di nos komunidat, pensa riba nos próhimo. Pensa riba bo so. Pensa riba e ambulansnan ku nos ke pa bira ménos. Pensa riba e tradónan di hospital ku tambe mester un alivio. Esnan di GGD. Polisnan, Curmel, tur riba kaya. Bisando esei, mi sa ku nos por. Mi ta sumamente gradisido pa mira e reakshon di hendenan ku ta bai bakuná, asta walk-ins ku nos ta hasiendo posibel. Hendenan ku ta kombensiendo otro tende ban ku mi, ban bakuná, ban registrá pa nos logra e target pa 85% por lo ménos di hendenan adulto ser bakuná. Danki na tur e trabou ku e tim grandi pasobra tin e karanan konosí ku ta bin de bes en kuando, pero huntu ku nos tin hopi hende ku ta hasiendo trabou tur dia. Danki na boluntarionan ku a meld an ku a bisa mi tambe ke yuda. Bisa mi unda mi mester bai. Hasi e yamada. Tambe naturalmente nos rumannan den Reino, Hulanda, ku a yuda ku e opschaling di bakunashon. Ekspertonan òf medikonan etcetera ku mester a bin yuda na hospital, nos rumannan Aruba. Ku tambe ta hasta risibiendo pashèntnan, danki p'esei. Laga nos kòrda ku nos tin un mishon i nos tin un meta kolektivo pa kuida otro, pa asina ei nos por yama nos dushi isla i logra yega na un dushi bida atrobe. Nos yu no ke lockdown. Úniko manera pa sali afó ta bai bakuná. Por fabor. Masha masha danki. Danki Prome Minister Eugène Rhuggenaath, danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth y tambe danki na epidemiologo señora Iralis Jansen y por ultimo danki tambe na Dòkter Jerry Semper. Na boso tur cu tabata por teki nan presente danki y tur esunnan cu a sigui nos a traves di e diferente medianan social. Keda pendiente, pasobra den circumstancianan nos ta bibando awor aki un ora pa otro nos por bolbe yama pa un rueda di prensa emergente. Laga nos bisa te mas aki rato, pasa un bon atardi. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions. kaminda lo trata temanan bakunashon i biba salú i bakunashon i derechi laboral. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópikonan menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 18 di aprel, pa mitar di 11 di meinta, e di tres edishon Bibando Sessions ku e tópiko di bakunashon i biba salú i pa mas atardi seis or e edishon di bakunashon i derechi laboral. Tur esakinan via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais.